ai olala. Ua o mai lo whaanoa noa. O ngā whauwhaunga tupu pēa so una. Vai vai lo tino tanu ai oi sunga. Se ilonga o leo tina te mawhai. Ai tu uia saula wau se aso. I moa e se tali o nai o umanaku. Fitu o le langi se ita umai. Se a o le sami se tala no amai. Ua mato le lasa o le poni sa. Ua lilo tu ai o folina. Taimane a oita se mai ta avale vale wa ole loa ina pea isea ua whaingata o se fufuanga oe lava o sia utai mane moni. Na o fili fili ai le wha maoni. Malo utali tonu o lau lava sa eri. Ai leva me ona umai long keli. Fetu sei a ole sami sei tala no mai. Ua nguto le lasa u le poni sa. Ua lilo tu ai o folina. Fetu ole langi sei ta mai.
Le wa sisi malian tu le vai o one chile radio sam o le divang o le so le was fulu malaiva minute o te anele July se fulu malelua ile de ya woli fa malu o le so lua le de ya so se fulu malelima o le rima sino July lua fe lua se fulu malelima fa talo fa tu ai lau mai mo e la te leo lau fa fanga malau ma futo mai foi ele tautua fa wa le su fonga le tru mai au kilani ni sila radio sam o tasi lima iva tolu a mo ya ma lo le fifa ma lo le sai wa tanto o lia mai e la so pigi tau fa tu ngo fie tanto ilunga wa pasilo le so fua ile tele o le tona ile sa e pe ka fa ngase ai ka ko le so fua ai o le pisi ai o le fulu ile ni vai tau tono le tru de o ni sila ya te ilo ia tanto i Australia mai se tu o malulu ile ning vita e au ai ona tanto fai tete ai mi se lava ia te mam te ma tua ya ma fana witi fana po tanto pepe fo ya mi se ile fana wo lo fenga i ma onga i tonu lava ia New Zealand ya o le wa joyful yantu ia na yala mo fana mo ile so nafi ile fa wo wina le kwanta lona tolu o onga o le dei fo i tusanga pe o le mo le mata ya le alu aso le vayaso aso le masina ya masina fo i o le nei tausanga e tofu ala tangata malana ya po le fo i lo fai mai o au e makua ia o malosi e pe i o le malosi o Samasoni ya a tonu ai ya stemi e fa vai e o e singa ya e fo di si o tanto o ia o lanto fa i longa fo i le i fa wina men university o le fai mai se o ki noa e au ia fofolo o ia ma ia le fai o loa na tali tonunga ia le fai fo i lele o 1999 ma le tau ai ngai tau va ai ma tau va ai fa le ma kau si lo ngā se ngase o la winga ia e te tau ona tātu wanga i eva ai ia le au nanga tau soi fua ma loloina li ma tu mai tai fo mai e so soani ant o ma e ma tu ma ile me nga le fa ki nga koi fu ma iskan le fa ma lo antu ile telinga ya ti te pe o le to ba tanga mai le down le la si o le me fo i stimulate ma antu le ta to ba tai le ding va ngole wo li to o na fo nga mo po se man si o le tu lai fa ile fia na nei o le tu va ya tu langa ya tu le mai va le o lai la yo ma to nei manuka o le ma kwa su suwa lunga o wala ina i wanga ia na tolu mai nei se taimi e le i mama watu ia o le fo ina mawe tanto tala o le afo tau o le famile official va ai tau o le nei i munga ma o lo fua mai i fo ia mo meo fai titili ma wila misia ia so vili malo losi i nisi o taimi o la o holiday ia angi mai le tu i sifo ia no fuanga ta laila il to nga so vili foi le to fa ta e o antule sa ile iva se fulu kilomita ile tula o lono wi to nga so fa peni e makwale ya nga ave tanga me e tau i faf na umana vona fa nga la musini tala vala se se kaimi e fa kanga so ase leni e te alua yesu en ya tala o ye fa mango le tanga me i o le fa le tala vala au te mana tua ia le taimi foto a matu tau no mai nei to o New Zealand so le ia mana tua fo tanto i samo ia a ta o le tanga me e pe o le tu pa o tina mata mai ta i le na to mata fo yuile ia o ga ko le ku pa ori o le fingo o manga ia o le fingo o le ngi banga ia e mi se fo i le fingo o sua vai ia ma le fingo me o le sak ia ka o mai le fingo o kanga me e piwa wa meia foi le piwa kau kare ki o kau fa manga ia o ka feeling ia o no New Zealand le tanto te ia e sa o tol talana e mfayanga e lo e faika ko kanga me e do kai mo langa wan we faika nga me o ke halu wa foi le mo fa pe kalo si au ngi o ka wa ku o inga ka ke masangi ia so mano woro ku ngar farkan all le mole meo le kamalo ala ye con o farkala bro io o fa pe soli ere nga o le ke la ve in mene ka o fa inga o le tanga me ya Michela va pe a fa yo lai e fo ele anto tole manu si o tina o le ainga ya Michela va pe a fa pe o la wa ye le pepe fo ya o le temilana e pe fo mai tanto le tu pa tama
ia na o lo tu le o va ai fa pe wow ele ai la ri e nga wa o le me ka u ele nga o ka i ka ni ye kongi ia mo ia nei tina ma dai tama tai fo ia le fingo me o tanga me sia la va ko kit ia e fa ma lo to ile tu pa o li le tu pa o tama o lo o nga fo tau li mainda ma le nga wenga ma nga wenga kinga inga le wa kinga inga ga wenga o le kau ai o mo me o lava ko ngol masingi fa mango ile se me fingo ele fingo fi le me ngar kau ai o lava ko ngol masingi fa mango ia ai uile ele ia o lo ka ko fiarga e ui o le wa tanto se mai ia masamo ia ka ko fiar kana fuile ka ko wo isala elu fai ku manga fa isala elu ka ko wo fu ai ku piko ia ka ko alu le rango au ai ku piko ia le fa talo fa tu fo le dei vai ngola woli ele vasenga le au sa le vi au ona pa ia le tua ia on lo la ngaina la na upu folo tonu o so se fanta fa tonu lava tonu New Zealand fa before ia lo tanto fa sino manga i Samoa ma lo le talo ma lo ia to ia le onu sa ele ngata ile to mama tina ma tua nisio pa anga le tanto wala leo e mafuta mai lava le tai o si au dia ia le teimi to o runga tuaisa o nanga le radio Samoa ile aso male aso malo o a mai o lua o a mai oi o e mafana au fa pe i merkinking au o fe o ye la pe pa fuala au ba o lao po lau ako fangu fuala au ia le ta o a fe te lu malanga i Samoa e te lu ta fao ia malua antu e fu se faile lua palota ele masina na au kusu ia le fa talo fana ele li vai ngole woli a misele malo silo no fita tunga wala sa ile ga manuia mo tanto ainga ele ganti tono New Zealand ia pe fo ia le tanto nga lulu ai tua ai tau malele e lo tanto tudo i Samoa e mai tonga tu le tau na leila o leo a mantau na fa sa tua ia le manifesto ia po ta yala ia po o a foi o nisio vaenga foi lele e lima ta inai ia le tau mawhainga al vaenga fai goina o le Samoa ua poto ia po le Samoa Uniting Party e pe ona ia le fionga te mita i pale mi o le malo tausi le fionga le sa fa pito ia fia me na o mi mata afa ia antono se taimi o iluma ona autalaina le o le tele o nisio vaenga le sa la tau fa ilo mai e le mingto wantu i le fa la wiloa party te tele fa le tu te tele ia pe ona iai ia le fa tu le tu Samoa o tasi po le fast ia anto ai fo e male vaenga fa pui ia tau tanganta le HRPP o le mea pito sili ona tau o le tante mai te watu o lea e avantu le feso swani mo tanto ainga ia o le mea pito sili na ona tau o le mai te watu ia lantou anavatau o loo faa ilo mai ile taimi dei o lea ua ave le faa mua e fua ia tuwaile se leni ina ia feso swani ia tina ia matoi si ma ilunga le tulanga e pio le iai ia o tanto ainga ya awa ole mori mawale an tanto ama losi le ainga o ma losi le du ama losi le du o ma losi le tu malo ama losi le tu malo ia o makwa ma losi antilia ia lo tanto o tuno i Samoa e fa malo tu ai fo ia i lanto umalavo o le e faia le ngar wenga le ole ai tau malele tau tua ai tau malele antu ia tuno i vafu o nisi o tātou, e ele nau ta inga foi lele, e fia faali le leo i kokongu i me fai tono le tātou. Tano, ai o te ilo foi ma o tali tono, e to a tele foi lo o tau pa ia ma lo o tau mamanu, e yeile to ai ngā tau tua foi lele, e tau tua e le ai ma se leo, e tau tua e le ai ma se mea e mana o e toi tau i mai, lo tau ti ngā, ia ma lo fa ele e lea, a wala ngā luenga o lo o fai lea, mo nei o tātou ainga o lo o tāpua i mai Samoa. E o le ala leo le wha ma lo, ma le wha ta yantu o tau. E le so e ngō fie le tā la e le vai tembele de. E le whai ngō fie fo i yantu no, o lo o tātou no pia iai, pita. E o le ngā leo le Samoa, po whea le mea ngā iai, se susu e alo na wha malama. E a ve fo le ni wha ainga o le awo.
o te toe whaatalo whaatu ai, le pulenga o le tātou au le manu Samoa, le ngata fo I leo le pulenga o le tātou laka pi Samoa, o leo wa si I mai le whala si ngata, ia wale alo whaifa o alo mutama whanau o le tātou o taro, I le aso for reile aso nei, o le tālonga mō le manu Samoa I tutonu o New Zealand, I le nei fo I tausanga, o lea tālonga na fuafua whaatau nuina le malai o le Apia Park I Samoa, malai au malo si Scotland, pita, ia olo o whaia ia ngā luenga e whaale le iai le malai tālo le Apia Park, o le mafuanga nao le na iele fitu na inga, au mai leo le wha mo moi tono New Zealand, e tali malo ai, ia ma sa ili ai, po whape I le wha tulanga ino le tātou, au, e wha talo wha tua I le to whaia se Manu Douglas Nau Chang, e wha befo ia le tātou pulenga o le laka pi Samoa, e laka tilea, o le pulenga o le tātou, au le Manu Samoa I le I whaia onga, le fionga ia le Malu Tusi Pisi, ia le taitei malanga le fionga ia Sua Hesed Jeremia, ia le sunga le li kapiteni, ia Theodore McFarlane, ia mahalo malawa a Samoa, o lea ua lautongia mo le tātou au, I le nei fo I vaitau o le tusanga, o maratua, o le test le whaile Australia nei, ia ona se antu e lola ia le tamusanga o le Pacific Nations Cup. Maratua, na le whalawa ia au ia sa iei mua, e le tamusanga le antantou o le Pacific Nations Cup. Pita I o le uwha popo mai I Amerika, ma lesi a, ia o ia pani le na iei ton, e ila mele au le wangalo ngi kia, e pia o kau sau se me pia se makua, ia o le ala e ua wha whainga ta I le tātou tamusanga, wa maratua o le tamusanga nei sa tele lava, na o sa moa fiti matonga, ia o le wha popo mai lole iei ma Japani, ua wha I ma au, popo mai ai ma Amerika lima e ila mara o kasi de o kia kia stemi ona mawala ia leo le tanto au lena leo ono ia ia o le tamu sanga leo le Pacific Nations Cup ia a fa yo lena e a wane yande dai le tolanga fa to yo terrorist sto dai fa ma lo atu ya a fa yo lena lafo sa ma yo na so na tongi sa la pe fia level selen fa ma lo le fa yo na intisi le fia mo tanto lo se o me fa pengi e ka ngi da vai lima sia ka ko wa mio ai o le si fa inga pito I siliona tau o lo wa ya tu le I le ta lo ngai le so for really awa a le aini sia manta manta o lo no wing ya o le a la titi fo le selen o le fa pe le ona maua e le tanto uni la ka people la ka pi Samoa e fe so swani le tom finga le man Samoa e le nganta le man Samoa o le manu sina ia o se taimi o le teito fitu o le hatina enga o le lakapi Samoa ia o ngā mea umai whaalu e lawa le mea o le se leni ia talo whaatu e le tātou pulenga ia male au a tonu se aso le riva ia so na funga le ia o le tātou tru ia o le awhia fo i le tūlanga fo I le o le Captain's Run mawaini e tātou whaataldonga ia wala vle longa pui li o lo topa ia ma lo o topa malo ia le lei o le fa wa le tanto po le kalame le riva o le woli ai fa tala fatu ia niko le wea fa mai o le rupua ia ai nga I falawa ia fa penga la va so fa pengi ua fa le tonua o loa ia ele ase panga o le leisa ma falawa Junior Molimo la fringa wenga ma lo nga we ma lo for your favor le lua ave santu puola testiva mala inga nai Canberra Australia e va televan tsoya lenesia o le ma futo mile divang o le woli tive tu limu witness mabusua taile ma to na I Saulu frata I Samoa e mo tia le tambo enga o le tanto fringa pa lo te Samoa I le nei tausanga feo lolo sui tau vātu to atasi ia ma pāti te tele ia tolu o le HRPP o le FAST ia ma le SUP o le Samoa ua poto poto Tangi le ya ina le manongi o funga la au le fa ai Samoa chama fana le tio le toya ina pe po patita oto ilona sa tau sinio
teo ai a whai a mawhai o mamana awa e te whawai vai ai a mana Samoa lau tapua inga me ona talolu atuna mawhatai lo la lo whai vai si funga mali na la tofa ya fiu semo le tu funga ile di vai ngola woli o fiva en tampo ia o fiva na ya e male manuia ya antono e le ima se o le dafa upunga ya mali ngofo le tanto fatunga na ile di vai tau ya wa le fiva en tampo ia ya de tawana e male manuia ya ala fiva mele si mwanga na tanto si le se fiva asama se mau yo le foi se me ole ai nau tele yai ya ai ma tuai malo soi fo ma no loina o mai o so se mea e fai ma se fua e le ai se mea ole e a fai nai e le kalmari yo foi ko lungai o le mo kwa ulo ka so le ngofo yale mea foi mai o le keke na awina tule i le fale mai sa nga o sia matu ye tonu ia ka ma foi le marwana Yo, manatua la awole marijuana lewa mafayona fatangaina e ile vainga ta wa ole medicinal cannabis ia pe wa mafayona fa li usua vai ile mele ta ole marijuana ale wa ku kongore keke ave fayela stranga ul falma maka ukia fo ia ko nga meva pe ole mo tfa tai ele falma ini au kila ole falma ini Hastings o lea e saulili poti. O lea na awina atu. E whai ele shared lunch. Ale au whai ngā rue ngā whalema. Ia. O lea la e whai maile wha mtalang. O lea na wha mā vaya i lava male tanganta. Lea na ia awina atu ia le nei keke. Ai o lo ia i tutonu. Male vai la au lea o le marijuana. E pe anu whai atu. E le na o le laula au le wama whai ona wha ngā ina tanganta. Ele dei vai tau, o le fui ua mawhai. O na whao ngā ina, ia le mea o le sua vai, po le sua. O le marijuana, sole ka fio lai. E whameila o le aso tolu sifulo le masino uni le tausangane. Le na tula i mai ele mata upula ring. E le ia a fia aila ni tanganta si nia, po ni tanganta o ni fo mai. Ai o se tanganta na whainga alwe ngai i le fole mai. Lea na ia aminatu. So le makua makaukia o ia koe ngā te leilo la i po lea koe ngā fōringa ngā o ia i lantou ia na tau mawhai. Ile nei fōi me ai pe ngā wha pe fia fōi o ngā i lo. O le iei kongon maruanga i kongore keke o longowi. Ai ngā umanga aveleang i sample fōi i e whai ele test. Ia pe mo i o lenga iei se maruanga i kongo ia koe ngā keke. E vere songa solo kanga kairingi vaika. O ar fale mai wa maku ye marke ke ola ye kongor suwa va yo mari.
he makua makaukia. Ya, le lei va jala va joia jo Leopoldo fa savalu tanu. Le mafuta mai nai le mua le au champini sanga o le state of origin le rei fo tau sanga ia malo ia jala va joia fo le fionga ia fo mui teo a fa sanga Paulo Faldiko ia ma le ainga le fionga ia tuala fo wa ta vili pantero so se ala le fanga ia fa malo antu le rei va ingo la oli toli solo mali le fo no o le mafuta mai I i America Samoa. O maia, la mutanga o liwa ia so ia tau nai America Samoa. Tāna siolo, manu ia mea umai le lo whamalanga leo le tua. E la malau kalalenga kau whaiaku. E tau whaian tu fui lele tātou tamarasanga. O lena uto I sa ili atu. O leo wa 5 awiana uto uantua. Samoa, Tonga, Fiji, o Japani, Amerika. Ia mala aula mai Canada. E ono iei au o le tātou tamarasanga o le Pacific Nations Cup I le nei fo I tausanga I la ua ai antu la I lunga I ia tātou au ia o la ua sauni mai ia o lea ia fo e ta aloai ka nata Amerika le solusu tonu o le masino kuso Tonga ma Samoa o le tālonga lea tātou e whai I le Teu Whaiva Stadium I Nukualofa ia a whai o neinte iei Tonga I lea waita o lea so tonu ana o le tātou tālonga lea le manu Samoa ia ma le au mahalosi ale ika le tahi mai Tonga aso lua se fulu ma le tolu o lona winga o le vai so fau a mino o le masino o kuso o le isi an tātou tālonga le manu Samoa le fitau iei le manu Samoa ma fiti a whai e le awanoa lau sunga I le tālonga lea I au kilani I Eden Park I le Australia a Saudi o le isi au awanoa I te mai moai I le manu Samoa I lau whanua o New Zealand pe a whai o le tala lai tono New Zealand ya o le tālonga le whai na I Rotorua I le Rotorua International Stadium e whai le asono o le masino September ya Antonu e la talanta antu le ia te uto nea lala na I Hastings o Napier, Hawke's Bay ia wha solo atu e nai Palmerston North I Hamilton e matato e alala I dai le lau mua Wellington ia Antonu le tau avaloa lea ia mwhai euna hanga iane e tāpo ia le lo whaiva o alo matama whana o le tātou tano ia o tātou umane nei au kila lau avaloa ne MCA le tāpo inga o le tātou au le manu Samoa e rei manu ia le tamu whainga Skotilani I le lanta longa whaava malo male au fiti le whainga le vea sona se ima vai atu nei e leo whea kula sa ukala a me wha le kongu le au skokira e whako ai lofu ia I lungo le malai le ka mai a skokira I le Australia ia o na tātou I loa aile ina a o le mepi to sili o na mana o le tāmo mo e ane o le au ia a lai pu e mai e malo waka I lungo le TV I le aso for reile nei ia I Gisborne, Johnny, tala whantu ia toi lolo nasa o na sa ia siasi, ia maloa ni, ia, vevela inga, suri ka no fai. Ia, antonu e whape na winga o le tau. O e mai taua winga o le tau I tono New Zealand nei waita. E le o koi ere koi ngā me foi lele a maluru I le winter. O ngā makwa I maluru wha solo a toa lea. Nau mai tau ina foi le vai asante nei la lo I le lau moe Wellington. E se le wha mai e maluru I a Wellington. O fiu o whakani le manu rūma sa video Wellington. Ngā kau o so ngi le aso tofi. Ia, ma le aso for reile. Ai o, vai aso antoa I le lau mua Wellington le vai aso nsi ma vai antune. Tol, o le maa ngai o le la. Toi man e mo ia e maluru, e le maluru ke. O uma fui ngā la ua ka jackets. Ia ai ka kere ila maa ko I New Zealand brift. Ale tala le na. O le si vai ngai tau ona e sila fia. Mo I tanto o lo alala I tonu o New Zealand. O I sila fia le la a fia tanto whinga palota e ta ua o local board elections. Ea, o le filifilinga na I la tau. Ea nga I antu tonu o pule ngā nu o pitonu te tas. Ea, o ina le whaia I tonu. Po ame tauna wha le I tonu o le tau pitonu. Ea, o I foi. Ea o ngā ila palota. Mo I tanto tonu New Zealand. Ia wai lea o ngāno whai kio I menga kupu kongoro piko ngu ur kemiriki. A ngai le iso leo e whaadi tonu. O le sina vaenga. Ia siaki ane lau pusame. Na wa lewa na lafo atu pepa. E toi siaki ai po sa au wha maunga. A whaiva ua fias furu ia ni tua tusi wa e alala I le nei tausang.
ia wa kaun koe whaasao le ia lo tua tusi, ina ia maua e oe mai tātou uma, ia le meka o le avano tusa, ina ia whaali e la wai atu tau. Local board elections, se taimi o le nei tau sanga e whaantinoi. Moi betul. Amo. Luitau mo le aso. E sili le ustai. Ma le whaalongo I le atua. Obedience is much, much better. Mua Samuelu, lona mata upo e sfulu ma le lima, o le foi upo e lua sfulu ma le lua. Ua fai atu Samuelu. E tusa ea o na fia o le alii I taulanga ma taulanga. I lona fia I le whaalongo I le si ufofonga o le alii. Whaauta, o le whaalongo e sili lea I le taulanga. Ma le usi tai, e sili lea I le ngao o mamo e poa. E sili le usi tai ma le whaalongo I le atua. Obedience is much, much better. Fai mai le tūla fono whaateu tela nome, a Mose. A whaalongo mausitai Israelu I lo lātou atua. E manu mālo ma manuia. Ai a whai e le whaalongo Israelu I lo lātou atua. E whai a ina ma mālaia. Ua le whaalongo, ua le usita I fo I saulo le tupu o Israelu I le atua. Whaatonuina e le atua saulo. Ina ia oso whaia Amaleka. Whaatama ia umatangata. Whaatama ia umamanu. Whaatama ia Amaleka. O le whaatonunga lea le atua I le tupu o Israelu o saulo. Ina ua oso whaia e Israelu Amaleka. Na whaasao ina e saulo le tupu o Amaleka. To e whaasao e saulo wa au tilo atu I le tele o maa moe pepeti. Ma le tele o povi pepeti o lafu manua Amaleka. Whaapea lo le manatu o saulo. O le a whaasao mea ia. E osi ai le taulanga e momoli I le atua. Ina ua whetai ai le profeta o Samuelu ma saulo. Na whesili saulo Samuelu I a saulo. Oa ia ma moe pepeti. Oa ia povi pepeti. Ai taliane saulo I a Samuelu. Oh, ma moe pepetina. Ma povi pepetina. Ma le tupu o Amaleka. Ua o whaasao ina mai. Ua ma fuona o whaasao ina mai. Se I osi ai le taulanga I le atua soifua o Israel. Ua ita le toia ina o Samuelu. Ma fai atu ia saulo. Saulo,
e te sila fia o le aso. Ua la foa ina oe le atua e le toe avea oe matupu o Israelu. O le whaalongo e sili lea i le tauranga. O le usi tai foi i le finangalo o le atua. O le mea au pito i sili lea i lo le ngao o mamoe poa. E finangalo le atua. Ia whaalongo mausita i le tangata. I lona finangalo. O le hale mea e whai mai ai le atua. O le mea le nā e tatau na whai. Ai so ia le fia wha ofi atu o le pule a le tangata. So ia le fia wha ofi atu o le ata mai papau o le tangata. So ia le wha ofi atu o le ola fia pule o le tangata. Ai tuu le fina ngalo o le atua. Tasi le nei wha fita auli onga i o tātou waso. Ua toa tele tā i tai o atu nuu. Tā i tai o malo. Tā i tai o whaingānu. Tā i tai o ekalesia. Tā i tai o whaala potopotonga. Ua tū le mea e tatau na whai. Tū le fina ngalo o le atua. Ai whai la tau lava pule. Malo la tau lava sila fia. Malo la tau iloa. Vave o na li liu i le ola fia pule o le tangata. Le fina ngalo mamana o le atua. Ua whaao ngā e le tangata. Le fina ngalo o le atua. E li liu e whaamalie ai. Lona lava ola fia pule. Lona lava ola mana o tele. Lona lava ola fia poto ma fia ata mai. O le ola fia pule i nei aso. Ua vava o ai le lalolangi. Ua whaala la le pule a lea matai. Ua whaala la le pule a lea tai. Ua whaala la le pule a lea nuu. Ua whaala la le pule a lea i tū malo. E sao ai le pese a petelo. Whai mai petelo i lana pese. Se o mea na ta o fasi pule ma afa pule. Sa moai. I le neifo yaso a o fea ngai tātou i fe au mangalue. Ai ape a se i tu uia lau fasi pule. Tu lau afa pule. Ai tātou o e o pongi le pule ao a le atua. Ai a i le neifo yaso. Pe a se i e amana ia. Le fina ngalo pa ia o le atua. So ia, i le neifo yaso. Tātou te li liu le fina ngalo o le atua. E whaamalie ai. A tātou fasi pule, ma tātou afa pule. Tātou te tāro. Le atua mamanae. O le ou le malosi umalava. Lilingi maya au whaamanuianga i whaiva lo filima, o alii matama i tai, o le au whai ngā luenga. Manuia whaasalaunga o le nei aso, i le leiti o male televise. Whaamanuia lo watanu a la usu i whiau mga luenga, o le nei aso fau. Lea tu ae, a o maia i mātou uma. Ia o mātou iloa, o na whaia lau fina ngalo. Ai so ia mātou te fia pule, mali liu lau fina ngalo pa ia, e whaatino ai, o mātou manao fia pule, manao whaiva vale, ma manao whaaloloto. Lea tu ai, tātou ia malau fio i le nei aso, e tonu malelei ai mea uma. Whaatasi mai ia i mātou uma, e manu ia ai a mātou whiau, ma a mātou ngā ruenga. Lou lava suafa i Jesu lo mātou wali, male whaola, ua mātou te tālo atua i nei. Amen.
E sulo mātou mā pusanga mai le vepese Evangelia Wasiliana. E taulunga atu i le polokala mena o le lui tau mo le aso mo i tātou mo le tulanga ngā whaafutai. E le sunga i le whaafengainga Reverend e te sona ngafa mo le mo lana upfolfola mo ema ui le deifo ia woli o le solua. O le taimi lunga le One Radio Samoa ua tātou nulengi tūlai tasi usi mai le whaafonga so tonga reo tātou tala i vei whanua matala i tālonga le ngana Peritania. In this update, the Prime Minister is telling David Seymour it's not his job to correspond with the UN, but Winston Peters. A UN official wrote to the government expressing concerns about the proposed Regulatory Standards Bill's omission of treaty clauses and its impact on Māori. The Deputy Prime Minister who wrote the bill wrote back saying the letter was incorrect and defensive. Chris Luxon says the UN's letter was a waste of time and they all agree it lacks substance, but a response is up to the Foreign Minister. Winston Peters will coordinate our response in due course. He's our Minister of Foreign Affairs. He holds that relationship with the UN. Foodstuffs is rejecting claims of cartel conduct. The Commerce Commission is launching legal action against Foodstuffs North Island and Gilmore's Wholesale, alleging breaches of Commerce and Grocery Competition Acts. Here's business reporter Michael Sergel. The competition watchdogs accusing the companies of persuading a major supplier to reroute business to a major hospitality customer through them. Foodstuffs North Island says it and its stores are committed to complying with all regulatory obligations and cooperated fully with the Commerce Commission throughout its investigation. It says it strongly denies any unlawful conduct. People needing help in Nelson, Tasman should call the local civil defence. Flooding clean-up continues with hundreds of homes checked in the past 2 days and teams still assessing. Helicopters have dropped off essential supplies to 40 properties. 42 roads remain closed. 18 households still have no power. Civil Defence Group Controller James Thompson says it's a widespread area that's impacted, particularly Tasman. This is as big as a flood that was in 1983, so it's actually a very significant flood, and it is going to take time to recover from it. The government's asking for feedback on its fuel resilience plan. Associate Energy Minister Shane Jones says New Zealand's vulnerable to any problems with global supply chains because we import nearly all our liquid fuels. That's news. In sport, former All Blacks scrum guru Mike Cron's cautioned against making any dramatic changes to rugby's laws in order to speed the game up. Cron's currently working as a consultant for the Wallabies ahead of the 3-test series against the Lions starting Saturday. He says Super Rugby got the balance right this season, with referees instructed to eradicate time wasting at stoppages. Couldn't get it much faster because your athlete wouldn't be able to survive it, I think. You're covering 8-9 kilometres in a game of repeated speed with collisions. Ifeanyi Zay is promising to bring flair to the Wellington Phoenix men's attack this A-League football season. The 26-year-old Nigerian striker has been recruited as Costa Barbarouses' replacement. And that's sport. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Greeting and deliver to all the humbles around the world, especially to our families who bring for us back home, yeah. We send our love to those who are saving our eye, we call them out manga. Kamalo shoes of those got your back. Much love, a feeling of beat, of winning the love, when they for you all. Special dedication to those who are around the world, a feeling of beat, of winning the love, when they for you all. Shallow, Naima, Bumma, and Shabala.
sinai whanota i le sani ai toi po i le tawaki afi o le alofa o masani ai susu ata malama Papa ai atu lama e ui i na whai na tānawa na o tuolo tāinga panga o le alofa moninga uputi mai ai e nai matua i o nai fotasi taua mai le manava o ta matua la lata singa ia so uma no manui ai taolanga That's a way for my time. Se mua I tapa tu le tai le puna manuia una o le tua. Se et so fa timo manilingi va ua manuia mo na yuso lo fe ngai ma le tautua. O le talo le male o le ngai le lo suafa. O bomu de rapa kama fa inga popo kuringa mang o fongo de ngu o pakinga up. Ko nga la fo peso lo loku ke pai kai se ko so le va. O le kau kua le ai o se fo e pe le mai o maka o le koi. Nga fa ia kula o fa malo si o me o mangai lo ai le ko among. Sale o so fa se ai ma o tapua e mai. O le tatalo wa manuia ai so tatau ma fa. E pele le lo so le tapua e ma a o alo fa i vatam. A e tau i manuia su ele fa amalama. Love you all. Take me Oceania, ma Peritania. Loma e maesa ilimano, o Samoa ia sa oloto, tamasese, o amalingi loto. Naitina ole mau, ua aula uina ilau. Le toloto te tele, ele ai o se fefe. E au solo le pongi sa, ile vao esa ili o tama, e momoli. Nai alato tau mafatanga. Lawaki alangona pesi o iguleo. Ele pule ni palangi o la Samoa. Ole mau a pule, ole mau la valeta ua. Ole mau Samoa mo Samoa.
pulea o e ni palangi tu maupe mamatala ne whapongi sa o mata seiva ai le whakolone na lava e whai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai a inga na whai e papalangi e tele lava i na whetena i matatu manga masani Samoa lauanga nuu ua taule iloa lauaki alangona pesi o i uleo ele pule ni palangi o la Samoa ole mau a pule ole mau la maleata ua ole mau Samoa mo Samoa ele mawhai e vai na tenei a le alofa ele mawhai ele mawhai ele mawhai lauaki e langona pesi o i uleo ele pule ni papalangi la Samoa ole mau a pule ole mau la malata ua ole mau Samoa mo Samoa lauaki e langona pesi o i uleo ele pule ni papalangi la Samoa ole mau a pule ole mau la malata ua ole mau Samoa mo Samoa Sukumalina Reverend Fala Fitele e Nari Falafantu e Nari Lodi Vaingola Woli la waki la ngona pesio leo ma le pese susu le fa malama mai ma dai ma leo te rolani e ma te malo stau lausi le fo ya Woli vai to fo tanto por la me fa na solo le tu fa wa le radio Samoa Tasilima Iva Tolu Amo e pe ona unta o stimi o sola o le taona le la le na fa la wilo alo ia mai ia le manifesto po oni ta ia la foi ala vainga fa fai o le Samoa Uniting Party ia po le Samoa ua poto e pe ona la unga ia le tutai le fionga le pa le mia o le mano tausi le fionga le sa fa pinto ia fia me na wi mata fa awala vo le fa lo loina o le fa mo ai usi mai ala mai mo ia malau fa fonga anga Ia ua tātou o mai inisio tātou por kalame. I le so o le saunanga au tū o le so. Fionga le tamai tai pāle mia. O le lupe na whaalele mai e sa le walasi a wā o whai o malo. O le sao pāpā o le sao whalengauki. O le ngako ai kele o le vai kama soali o le kuia anga o le kuia kua. La fionga sao fapito la fionga Dr. Fiame Naomi Mataafa mo la sao noanga au tu le so ma le falo alo Mātou te piama i le whetalainga whaafeiroa i le fionga i le taitaifono po le sunga i a stangata. I nei tae au le awhio mai o Samoa poto i nei tae au Samoa i ona tūlanga whaalupe. Mā lo le langi mamama le soifua maua. Whaaftai le alofa o le atua. O tau lau o le whaamoe moe i nei aso ua atofaina ia mo le tātou vaenga whaupufai. O te whaaftaia le sunga i le toina. Ua teitaina le tātou potopotonga le nei. I le upu fola.
ma le whaamanatu mai pea. O le li whaola o Iesu Kiriso, o ia lo tātou malu, ma lo tātou lawea. O Samoa ua poto, o le ingoa lea o le vaenga whaupwhai, e ou le aso, ma le whaamoemoe nei. Ae ale ele I folasia le anava o le manu lauti ale nei vaenga whaupwhai. O te fia tautala mua I le afuanga na whaavai ai le Samoa ua poto. Na whanau mai le nei vaenga I efu o le malepe o le vaenga o le whatuatua I le atua Samoa ua tasi po le fast. O I matau nei o sui o le kapeneta a le fast. Na tau aveina mai le whainga malo ina ua pale mai a iulai o le lua afe lua sefultasi. Ma o le palo te tele lea o le lua afe lua sefultasi. Na tua I le whaamai o le koviti na awhia ai le lalangi atoa. Na tula I mai le kapeneta le nei o se malo fou. Ua sui ai le taitainga a le HRPP na amata mai no fuainga o le afe se lau valulua, afe iwa se lau valulima, afe iwa se lau valuvalu. Se ia o mai I le tausanga e lua afe e lua sefurtasi. Ua wha se fulu tausanga o tula I mai I le whaafoeina o le malo Samoa. E le whaingo fie le ofi mai o le whainga malo a le fast ona o lui tau whaupwhai I le whaumi o le whelauto ai I le suinga o le malo. Whai le palota ia Aparila a efto au whale le whainga malo fau o le fast ia iulai. Whea ngai malui tau, whaale tamau ainga, ia awhianga o le koviti, malui tau, whaaloto I whale. I le pūlenga whaale malo, I le whainga tā o na whaanga tonu, le au whainga aduenga, I se pūlenga fau. A tātou whaitau, I le whāsifulu tausanga, o lo ofia I nani tūpulanga se lua, o lo na winga o le whaamatalanga, I le au whainga luenga le malo e tasi lava le whainga malo, sao lato whengai. E le I whaingo fie le toe liu mai, o le au whainga luenga e ngā lue ma le pūlenga fau. Sa lui tawina fo I le whaafaletui o le fast, whaipule. A wai le nā tia, ma sa whai lava upu ale HRPP, e le o iai ni to mai, I le tele o whaipule o le fast, e whaafoe ai le malo. E sa, o le to tele o sui o le fast, e fou I upu whai, e o lava I tonu o le kapeneta. E nā o le to fitu, o e na whaipule mua. Ma I le nā to fitu, nā o le to lua, na o I le tūlanga minista. O la uli, ma o nei. Ai le umi taimi o la uli le tofi minista. Ona na wha mawai. Ina waiai o na molianga whaltu la fono. Mo o ai foi malona wha mawai mai. Ilo na tofi whaipule. Ai ui nā lui tau.
Na whaasanga tonu lava le sā o le whainga malo fau. E mua tā pena ta iala. Ma tupe whātatau e whaangaio iai le malo. Tā pena le ano fale o le au whainga luenga le malo. I le toe whātulanga o mta ngā luenga. Le si iti o tutongi. E whaalele iai au nanga mō le atunu. Whaamau popo. Le au ino tupe maua ale malo. Ma ua tupula iai le au whainga whaau popo. I le 5 miliona tāla. I le pae inga le nei. Po le nofo inga le nei. I le whātau sanga. Ua whaasavali pol kalame e whaatino ai. Whainga whaavae au tū. O le whaasafua atu i le atunu. O fisosoani e tāpena ai ati nai ese. E au fi ai. Le tātou poloketi o le miliona tāla. Ua toe teu. Ma toe whaafoi le tūla whono i mata upu tau whaamisinonga. Ai maise le whaamisinonga o whanua masuafa. I lona tūlanga mau popo. Ma le malu puipuia. I le amatanga o le tausanga nei. Na vā i le whunga waa i le vāenga wha upu whai o le fast. O le fatu o le nāmalepe. Nā fua mai i mōlianga o la auri. I le tūla whono. Na iai se manatu i se vāenga o le fast. Sa le te tau o na mōlia la auli. O le minista ma o ia o le taitai whono. O le vaenga whaupu whai. Na whaaleo ai lava le manatu. Pe whapewhea ea. O na tupu le mea. A o lea tū i le malo le fast. O mōlianga o la auli. E whaasino tonu i lona ia tangata. Ai le o se aafianga o lana ngā luenga whaaminista. I le tausia o anga tausili o pūlenga le rei. Sa au manatu ai ua te tau o na whaase e tuangalu le minista. E sa uni e tali o na mōlianga. Ai peitai, ua le finangalo iai, whaatasi ai ma le lango a se vaenga o le pati. Ma ua whape ai o na whaatu se manatu, ua le whaatu tuweina lau taitainga. O le tūranga, ua whelauto ai, se vaenga taupulenga whaale malo, e whaavai e tūla whono. Ia ma le nau whaarwaenga whaaupu whai. E tausisi le whaawawina o le tofi o le minista. E ui ua afia le mamalu o le pule whaatonu. I le mōlia whaale tūza whono o se tasi o le laulaua whono a le kāpeneta. I lau tūlanga whātaitai. Na o manatu ai loa ua le mawhai o na mātou ngā lulue. Ma le vaenga o le pāti e le aloa ia tūla whono ma anga tausili o pūlenga le lei. Ma wha malo loa i loa le vaenga ma i tofinga ma tiute wha le malo. E ui i le malepe o le fast. Na mawhai lava o na whaawau. Le whaafoeina e au nei ma le kāpeneta. Le whainga malo o le fast. Se i o lava ina ua pau le tala o le tupe. I le whono o le palimene i lana whono tanga muli muli ia me o le tausanga nei.
ma na auala lea whaiunga le palimene ina ua tu whatasi se finangalo o le itu e a ngaia le malo HRPP ma le vaenga o le fast i lalo le taitainga la auli e te ena le tala o le tupe o le luafe luasfululima luafe luasfuluonu o le tupe e whaangaio iai le malo mo le isi tausanga wha le tupe e tele a fianga o le au nanga le malo fa pele tamau ainga lau tele o le atunu i le te ena o le tala o le tupe ia o le na ua lau si la fia taunu unga o le whai unga le palimene e tu sai ma le tu la fono fa vai na talia ai loa i le ao le malo le fautuanga unei o le palimia e fata ape le palimene ma fa sauni loa le atunu mo se fainga palota tele o te tautala i mea nei ina ia manino ai ai maise mo le mamalu o le atunu sa langolango ina le fast o au nei ma le kapeneta sa matou whaawawina le whainga malo sa outou mana nao iai o matou foi nei i le avea ma malo tausi o le a matou whaawawina le tausinga o le malo se ia pale mai se malo fou pe a mai al tatou palo titele e le ai se ngā luenga la uli masui o lo lango ina ia o fai mo Samoa maona tangata Samoa ai ele i palo teina mai o matou sui e tau ave ni whawhita uli e patino i ala uli po se isi lava taitai whawhita uli i a fianga whaatula fono e whaasino i le tangata e tōtasi a ua vea le tangata e tōtasi maona whawhita uli ua malepe ai le vaenga sao mātou ngā lulue uma e whātū masui ai le whainga malo al HRPP ua au tupulanga lana pulenga ua o tautala i efu o le malepe o le fast a o te whaitau ai foi i efu o whelautoa inga i upu whai o malo mai le whainga palo tataruai ma le whaasolonga mai o le nei paia inga i whalafoa inga matanga e ala i fisota inga ese mai ua o lava i totonu o le palimene o Samoa o le pau o le tala o le tupe e afua mai i whaavae whaapolkiki i le anganga o le toe fia o i le puli e le ia i se mafuanga tatau e pei o le ngau po ua le mawhai o na whaatino au nanga le malo e whaapa uwai le tala o le tupe o le mau ale HRPP a whaawau le tala o le tupe ma le mātou whainga malo se ia aulia le pālota o lo fuafua i le tausang fō e le lea mo le tau wā ma le tau mawhai mai o le vaenga whaupu whai ale HRPP a o le mau ala auli ma lesi vaenga lea o le fast a whapau le tala o le tupe o le ase e ese au ma le kapeneta
ai se e mai ia malana vaenga e tau ave le malo mai pine la ufamatalanga le fai atu i le tusi ale fonga fitalai i le ao le malo e fapea o la auli wa iai le atoa o le numera i te tonu o le parimene e whaaua wai le malo mai le ai se mafuanga e whata ape ai le parimene ia le i tau le nā wha moe awa ua muli tai lava le ao le malo i le whaasinonga a le tūlafono whawai whata ape le parimene ma umai le polo a inga mo se whainga palo ta tele ale atunu. Talo whai i uso sao mātou whai mea whātasi. Ua tai se ina ma motu sia whafua se iai. A wanoa e wha umalele iai o lātou tofi whai pule i le pae inga sifurfitu o le palemene o Samoa. O le whamaupoponga o le vaenga whaupuwhai. Le nei o Samoa ua poto. Na amata mea sui o le kapeneta o loo iei nei. Mani sui lango o le atunu. Ua whaatino e le vaenga whaupuwhai le nei se matati a fau. I le tati atu lea i sui lango o le atunu. O tofinga o le laulau, i le taitaifono, le whailau tusi, le teutupe, manisi o komiti ngā lulue, a e whaavanoa ai sui tau wā mō le pālota, e whea ngai lātou matapenanga i o lātou tūmalo. O i ua tuu matamanga ai matawhaioi, whaavaenga whaupuwhai. I ngā luenga e tau ave, e sui lango le atunuu. Ma tiu te mawhaiva, o le whaafale tui, o sui tau wā, po o whaipuli. O se whainga le nei e whaamauti no ai, le ngā ruru e whaapaanga, o tofinga whaafhaipule, ma sui o le atunuu. I se tūlanga whaiwhai pēr, e whatu ai whaawai le lei, ma mautū mō le atunu. Tātou au fia, o tau whaafonga mai le whaamatalanga, ua mātou wāsaina suinga te tele, i upu whai o mālo. E ui ilu i tau sa whengai, ai mai se le vai ino le loto i fale, o le vai ngā upu whai sao mātou ulu fale mai ai. O le ala fita sa mātou uia, ua ta oto ai e peo se ie e forisia i malai. Le va inga manino, e au o na whaatautai ai le pūlenga le lei, mo Samoa, mo lona lumana i manuia. Ia, peo te whaatu sa ina le tula i mai o le tātou vāenga whaupu whai fōu le nei o le Samoa u poto. I le manulele le tau le Fenika, o le Phoenix. Le tātou te maua mai tala o le babau o e leni mai kupito. Whapea o le manulea e ola mo le 5 selau tau sanga. Mai le whai unga o lona ola, e mū lona tino. Ai toi tū mai. Toi tū mai i efu o lona tino, o se manu ua toi ola whawhawina. Ia, ona ua o mai ei lea, i le autū o le nei aso, o le whaalau i loa, o le manu lauti a le Samoa poto. O le ingoa le vaenga whaupuwhai, Samoa ua poto. O lo afifi mai ei le autū whaavae o le vainga. E mo mia se Samoa tu whaatasia. E lima whaatasi e fōua
e whauai nei mā tae au. Mō se Samoa e whaatamau ainga ina i ati nae e ngafa tauli maina. Mai e lango ia ini nisi vainga taula. Mua o Samoa o se atunu e lelei ana pulenga e whaavai le tula fono. Ma e whaasoa ona tamau ainga i awala te tau, ma le whaamaumawina. Lua, o Samoa o le atunu, e mautu ona whaavai papa, i le whaatuatua i le atua, mawinga tausili o lana tū maleanganu, o le alofa, le toafi le mu, ma le whaaloara. O winga tausili ia e lautua iai, ngā i o inga uma, a wāse manuia lau tele o Samoa. Tolu, o Samoa o se atunu ue whaito whā, ma le uta whetā. E whiri tā nganga mō mea sili, e whaalo alo, ma tausi mamalu, e sa ili malo. Samoa e ua poto mail nei tai au. Ilo auto mamalu ua papa au mail nei au fia. Le mamalu o lo sila ma whafonga mai i maota, lawa, i ofisa, ma no foanga ese i Samoa nei ma tunu e mamau. O Samoa, o le tātou tofi. O le tātou tofi i le whaavai mai o le lalulangi, ma tu whaasolo mai i au ngā tūpulanga, se ia o mai i nei o tātou tainga. A o le fesili, mō tātou uma, o tātou tausi lelei, i lo tātou tofi. O le whai ngā whiriwhiringa le atunu ui lana pāro te tele o lo loma. O le atofi mai ai tai o le atunu e whai a le pule, e whaafoe ai le tātou tofi le nei o Samoa. Ma ona tangata, ma ona tafa, whale tamau ainga, i le loto i whale, ma le wā i whafu. A o tātou mana o mia, le si itia, ma le whaale leia atili o Samoa, ma lona ati nai. E mana o mia le ngā lue whaatasi, o le atunuu atoa, i ona vaenga ese. O le vaenga le nā, a le Samoa ua poto. Ia whasoa atu i le atunuu, ala fisosoani ese, e pou, whaola, ma si itia ai ngā yoinga tauati na e le atunu. E si whatasi ei uma e tātou, le sao Samoa, mo le isi la sanga o le tātou whōlanga. E whaia ia mea, i le mautu, o pūlenga whale tū la fono, ma le tuliloa o le tau aveina, ma le ame o tonu, o to finga whaale malo. Le malu puipuia, ma le saunga le mu, o tangata, ma ia mautu, le tātou whaamsinonga. E whaia ia mea, i le pūlea lima le lei, ma whaasoa ma le tatau, le tamau a inga i tūlanga ngā whatauri maina, i le atunu, e una i whatasi ai o tātou tamau a inga ese. Ma e whaia ia mea, e si iti ai, le soifua manuia lau tele o tangata Samoa, e ala i le whaale leia o au nanga, i awa noa whaale awa onga, le soifua maloloina, le sosoani mo tangata mātutua, o i lātou e iai a fianga tu mau o le soifua,
Ai maise o le tali atu i le tūlanga o le mativa. O Samoa se atunuu e laititi. E le lava le malo. Po ni nai vaenga e tau avea le si itia o le atina e lea tātou te mana o mia. E whaale lei ai lo o tau soifua ma le tātou wola. E mana o mia Samoa, le tātou lima whaatasi. E whau se Samoa, tātou te mana o uma i ai. Ma tātou te fia no nofo ai. Ma e tātou te le tua lava, inisi. E whau ale Samoa lea. Tātou te whaatino lo tātou whamoemoi. O le a whaalau lo atu sui tau wā. Ale vaenga o le Samoa o poto. Ia whaatasi ai me lana manu lauti. E whaafoe ai le whainga malo pe a whiriwhiri mai e le atunuu. Mo le paia inga o le silima tausanga o le rumana. Ia o ia folfolanga e fua mai ai le whiriwhiringa le tātou atunuu. E ala i ona tangata pālota. Ia Samoa e ua poto. E yo au ma o tātou lima. Le tausinga o le tātou tofi o Samoa le atunu pele. O se vaenga le nao le launga whaapitoa le whionga le tuwaitai pā le mio le manu tausi i le whaalauiloi nāloa ia lea o le vaenga whaupwhai o le SUP e po le Samoa ua poto po le Samoa Uniting Party e pe o le whaalauiloi le taiaona ni la. Te mawalo nao te lenga i lungo le tātou Facebook ma le YouTube a le Radio Samoa. To e sfulufitu ma le awha miruta on tāle o le tu la e lua. Whafonga mai atina matama ita i tutoa ma malolosi o le Pasifika wa la tau lavea ina lalangi. Whaftai moa o tau ngaluenga le lei uma wa whaia mo a inga matangata lautele. Ai pe tai, tu salava pe tutoa ma malolosi tina matama ita. E la tau te mo mia lava una whaia la tau siaki whafoma. A whai ua whasful lima i le onos fuluiva tausanga le matua o lo soifua. Whaatonu nei loa so wavanoa siaki fua ai o susu mo le siaki ina pe ua afia i le kānesa o susu. I le pressed, screen, Aotearoa. Wala awane i le numera. Oval se lau, lua fitu o, lua o. Awa, o le whaia o le siaki mawha ata o susu i le aso. E lavea ina ai o tou moa tai au. A o tātou wholau i teimi whaingatā o le soifuanga. O le ka4u o le awhiso soani mo oe malou ainga i se sā tau maualalo. I le temi nei o loo maua le SUV a mata mai le valu se fulutala i le vaiaso. Piki apu a mata mai le na o le se lau lima se fulutala i le vaiaso. Ma tau te wheso soani atu i a te oe malau paketi. Susu mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, ia iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa i le ka4u o valu se lau lua fitu whaiva o no valu. O valu se lau lua fitu whaiva o no valu. Po le tuatusi o le tolu se lau Great South Road, Manurewa. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Awane e misia le tui Samoa Manhattan Mid-Year Dance e whaia le stona i aso se fulumala iwa Julai. Am talia le tulai fitu le fiafi. Na o le fastful lima talai le tangata e te fiwa tau mawhama e tau sami le po atoa. O le awhawhewhia i le tui Samoa Band. Awane ngalo le tuatusi o le iwa fantasi a Dominion Road i Mount Roscoe. Whaosota i lola fa le tui a Liz e le olua tasi o iwa tasi o fitu o valuvalu. Mo se laulau mo oe maupa anga po si o ainga. Le tui Samoa Manhattan Mid-Year Dance le astonai aso se fulu iwa Julai lua felua lima. Malo
soifua o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vatolu a mo. Se kia Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Alor sai fu manuia il tatu atinu mai il tatu pol kalame o le areto leola e le amatanga o le nei fui vaiaso o te fia fo e fafilo il tatu atinu alo lava sai fu manuia o salamo e lima sfultasi fai upo se fudu e fapea le tuai ia e faia se loto mama mo al fasili mo o le aso le nei o a mai lo loto e te loa o le loto o le o ngā tutonu le o le tangata soifua pe e fai tau le tuspeia o ina e tupu mai ai ia ua mionga e tupu mai ai ia aunga ingoinga ia o ina foi ia e mafua mai ai tu ai ngā whamatalanga matala tātou te tau te talai ua au whaatu seina o se mata vai po se puna vai ia e puna mai ai mea tau oe, mea uma e winga ia te oe. O le loto lava, ia e puna mai ai. A seki la lau loto, tu se maltala tu spaia, ia ua seki foi. Ia mea uma e te whaia i leo langa nei. A wafe maltala tu spaia, ia sili ona leo ina lau loto, ina ilo mea uma lava. A wa o ina, e tupu mai ai le amio. Ai te iloa le mea whaanoa noa tele. O tātou loto, ua leanga ma ua angasala o tātou loto. Kusaka ko ke whangau mai, ua iai le whaale tonu o tātou loto, ua whaina. Lea ma mo mia i tātou, ona toi whausia se loto fau. Te roa tala tā vita il salamo e limas fultasi lea na tangin whato e se ilea tua ina ua angasala o ia le fine fo ilea o patisepa ina ua ia fasioti ia to rua fo patisepa e ilan tala lai fai mai le tuae ia e fai se loto fau moa fai se loto mama moa a il salamo lava lea o ia ile tala ilonga fo ilea fai mai tā vita a wau o iloa sa o ile manava o lo tina male angasala na whanau mai fo iau male angasala lono winga o le tala tāwita whaia se loto mama mo ia a wawonga ilo o le pongai o le angasala le na whaina ia patisepa o le loko ua le anga o le loko nga whangau mai ia e palapala le lana tangi le tua ia whaia se loto mama mo ia ua iloa la le fofo whaafita uli o kako loko ia iloa e mawhai matatau o na suia lo roto. A whai ki whangau mai le rangi ngai ki kau mawhai ki ola e tusa malifina ngalo le tua, ola se o langa le lei, ai le suia lo roto inga ua pai mai ai le li whaola o Yesu, e ke a whai inga lav, e ke fiu ke a mio le lei le aso, e umai fo lav, e palapala lo loko. Melnga, e mo mi ai Yesu, awa ai Yesu lo loko. O ngā mama lea o lo loto, ma whaia le tua se loto fau mo oe. Le tua whawhitai o no Yesu, wana whaafuwina o mātou loto. I ia o Yesu. Amen.
bebese e whakasa Jerusalem Fomai Amerika Samoa so le vasa o le o langa nei. Taurunga antu ile polokalamida o le awe to le ola. E pe o na whongeda tu mtap reina le sunga le whiwhi au ia pasta la whae le kopa mō le neia. Sa lua mous whaampoponga i le awa ulia antai au. Whai mea alofa I a inga maua I Samoa. E ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai o na whaongaina mo aso ta ua whaelongaina. E pe o aso whanau, whaepoiponga. Pe whai malolonga mo ta whawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei. Ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. A o tātou wholau I teimi whaingatā o le soifuanga. O le ka for you, o le awhisosoani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. I le teimi nei o loo maua le SUV, a mata mai le valu se fulu tala I le vaiaso. Piki apu a mata mai le na o le se lau lima se fulu tala I le vaiaso. Ma tau te whesosoani atu I a te oe malau paketi. Susu mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, ia iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa I le ka for you, o vau se lau lua lua fitu, wha iwa ono malu. O vau se lau lua lua fitu, wha iwa ono malu. Pole tuatusi o le tol se lau Great South Road, Manurewa. Calling all parents and caregivers of toddlers, tweens or teens. Are your tamariki fully immunized against measles? It's a serious and highly contagious disease. So, now's the time to check that they've had the 2 vaccine doses they need for full protection. If they've missed one, or both, it's not too late to catch up. Book their free vaccination today. For more information, visit info.health.nz/measles. Le Fab Fabrics. O tau nuu mai I le whale o loa e lei I so o se tu ai ngā lanu. A mata mai le tau I le lua tālali masfulu le mita. Tele fo I ma ia lava ua maua I le taimi nei. Tele malaro anu hae ho wha mau fai ofu. Le amata mai le taita la I le pepa. Ai luos fulu wha mau. Le Fab Fabrics. Lau au nanga e fsosoani I so se tu ai ngā suinga. Matala fitu aso o le vaiaso. Tuatu si tasi whao no a Harris Road, East Tamaki. Au tafal Pampentini. Ale Z. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Ale te mila ko toi family utonu tala le tulai lua nisi o fa linga ma fa se silanga le utonu mai lo fisa ale radio Samoa le rivainga la so wala le longo puili o lo topa ia ma lo o to malu to mo antu ia tanto fa linga ia o le fa se silanga ma sani lava o tanto tu sil lua le fo iwa filifili e mo tu sil lo songa a wa fa le polo to finga o lo tanto to inisi o fa mo ma fa lave o le saudi o yai. A winning alo so lo minga o le tusi o le songafa ta sima le lo minga o le vau filifili o Samoa e mawai fa no penga o Samoa I sisifo tutuila mamadua o risi o tala tu o Samoa o langa upu o le matafa I o le matai le whainga o fa le lave pe o fa I poiponga ma liu leo si o singa o ainga pe si le whainga o Paulo o si I fa alalo fa langingo e kalesia ma le tele o le ngangana o fa alo alonga e na o le fitu se fulu tala le tau. Na o official radio Samoa le tolu pan tolu ono Hobel Avenue Marukau e maua tuai saulo minga. Morisi fa mtalanga vala mai le tanto ofisa le lua ono lua antasi lima I tolu lua ono lua antasi lima I tolu betu yane le shop radiosamoa.co.nz shopradio.samoa.co.nz e fai mai la oka fa fitai. O le wha silsilanga mo le fianga o ngangai fo le vao I le whanga I au kilani nei. O le anta oto mabalo o Samoa ma le tala le lei, ai o le ai fo tonu ia le fuiniu I le lapa lapa, e ala I sio māturu pele o le ngangai fo I le vao I le whanga, o lono pia I so se tu o au kilani nei, e wha silsila antua I le avatele ta wai. O le awa tasi le tau wha I le paia o te pa au maainga le sua tia ma whamuina, ma le wha tautanga ia ngā ngai fo le vao I lo tātou nuu I au kilani nei e wha I loa antuai I ala matama whanau o le tātou nuu o le antoi whaia le tātou whilo inga I le astona I aso se fulu malaiva o iulai lua afe lua lima e whaia le I le fulu lua I le awauli I le maunta o le fionga I atu au pepe moana
le se a le luas fuluono Taranta Crescent I Mangry Bridge. Lua ono Taranta Crescent I Mangry Bridge. Se I fili e le tō whāma le whautanga e hala I le whaamoi moi o lo tātou nuu I Samoa. E leo toi pōmala e mo le umusaino le tātou whalea o ngā fau sa tātou lima iai. E mara mia iso o tau whirangalo malama mo le tāpedanga o le whainga malanga antua siu tātou nuu mo Samoa o le ala lea ua mara mia iso tātou whilo inga. Whaamoi moi o la tātou whilo iai lea so I le lofa mo le pule whaasoa le tāpa au siri lunga. Sei nia le rei whaamoi moi le taitei whono le fionga ia tu au pepe moana misa e ma le paia o le tātou nuu o nganga I fo le vau I au ki lani I ni usila nei. O leisia tātou wha linga tā ua lotu wha maratu le ahinga sa tu sani le whai a ao sa vai e le whanga I au te aro nei. O le ato toia wha mai no tailu loto pa ia mamalo Samoa o le ato ua uma o na tofi ai wha sinu tonu le nei wha silsilanga I suli ma wheoi o paolo mangawhai manuai le nei ainga o tu sani le whai a ao I sa vai e le whanga I au te aro nei e wha pēha. O le awhatoro ina lava le tātou lotu whaamaratu e pei o na masiriai I tausanga te tasi le aso se furumala iwa Iulai lua afe lua lima I le afo le iwa I le taeao se ia pa ia le Julai whai le fiafi. O le whaamoi moe o la tātou whilo I le aso I le lofa maleanga le lei o le tua. O le dō whanga e whaiai o le 5 o Leia Road I Onehanga. 5 o Leia Road I Onehanga. Morisi whaamtalanga whaapso te iane le olua tasi o lua ono fitu tasi 5 tolu tasi. O lua tasi o lua ono fitu tasi 5 tolu tasi. Maratua maile taulanga le ainga o le aitema whaapeala au tau taitai a wale tali ngā sua o lea aso. Whaaptangelo sainia e tu sani le whaia ao e lia shusta o le sao o le ainga. O le awabai foi o tātou telefo o le rivaing o le awauli o na tātou se e tuailea I le vainga mulimuli o tātou whaasilsiranga I se teimi e le o toe mamao. Tai amria fa fumai o talani mai a te roni sila. O le aingo staule le sa whanu le ola ino o mai ona whanaina mata I le whana whaatingi mata po le pepper spray. I le whare pui au kilani I le luafema le rufurulua o latu tāpā ina ni tali. I le whaamasnongo whaabitoa mō maliu lilo po le coronial inquest. I le vasole. O le vaenga mō mua o lea I le ilonga. I le whanu le olo Caleb moe whaawo. E luas furon te sanga sa amataina la sona nafi se te talo mai le tamao lona tua am. Sa ia whali ai e talo sia o lea I loilonga o lea au foi nā tua ia I la tau se longa se loa ma se marmaanga. E tawala atu I tele noanga male I loilonga. Ina ia mo whaia I le mali o Caleb o na whaia se swinga I whaatinonga at wharepuipui. Ina ia awa nei te pumai I au ngā tūplanga o le rumanai o le nea tunu. O le awa ingo moe wha uosa wha tumuli aile no whanga o le au wha longo mala e mapine e mana tuai o ia. O moe wha uosa ma liu I la so 5 o aprilo le wafe ma liru furulua. Ina uosa o le whatu I teimi whato a mai au na whana I mata I le whana whatangi mata e se leo leo le whatpui pui. Sa mua muatu maua a afia le ma fau o moe wha uo I le itu aingo a afianga o le schizoaffective disorder. Ma nofwai le no whanga whaapitoa e tau si ai la tau e a whianga o mawhau ale te haho mai. Ina ua mai ona I tau tino, lo na wha o 5, ma le 5 tanga vale o loa, o whaloloa I a iuni o le roa whemare fotasi. O le leo le wharipui puisa I whanaina mata o moe wha awosa mo lia I wha o 5. Ai sa le wha maoni aina I wha atunu o wha amasnonga le monio mo lianga ina watula I le wha amasnonga. O le tamatailo I sa sosani le wha amasino I a Rebecca Jordan, sa ia fola sia ina ia mea tonu sa te pumai o lea mata upu sa mafo ele mali o Caleb. Sa wha amatala ia le tina o moe wha awo le wha amasino, Coroner Mackenzie, ia le pungai. Wa tapa ia le latu ainga se ia ilonga ile mata upu wa Caleb, e leo se tangata so tula fono. Ai o se tangata ele o le leilona mahola maro loina, a ele o se tangata fo I tau wha asoso, ai sa tangata fo I e mau ele hatu tu vale, ai ele fatu pivasi,
mai e tā wai so la tu watu ngalunga o ngai winga i whaonga o lea whana whatingi mata i seisi e iei a whianga o le mafo fau ili taimi o mai alava o nā tu tuvale nona mafo fau. Wa whaeloi te mata i ministawa o onga Erica Stanford i a fuafuanga e whaaruaina benefitio le tamau ai ngai awina mai le tunua tula mai i te maitia onga whawa malo. E amatamai a November o te maitia onga umia pe mita onga le amwhai nei ona tele atu i tula e whainga luanga i le vai aso ma i le luase fulu i tula o iei nei i le luase fulu lima. Ma le a ia e whainga luanga ai o le a whaalau tele atu i te maitia onga su e whaelonga maulunga. I porokalame mo te maitia onga e whaafsuiai e whaamaoni eina. O le a mawhau i le malo e wholasia i se visa e po le teime e whainga luanga i le o tulava i le ona masina le umi. Ina ia whātanga i te maitia onga whaava malo e whaawina. Ai ele qualify ia i teime su e ngā ruenga i le mai aioa o onga i lalo le walo visa a le accredited employer work visa. O le a tilo foi le malo e toi whafo wina le whawhaingo fia mo tamaitia onga e tāsanga visa e tele tausanga su e suang. Whare Stanford o nei swinga o le a wholasia whatasiai ma le makitina e tuni whafo i le langolangwina o le iai o tamaitia onga i New Zealand. O le sini au tū, o le si tia leo le sao whare tau sanga o a onga mo whaelonga maulunga, i le fitu tisima le 2 biliona tā la, i le whaau popo le stara tamaiti ma le valusfutoru wafe fichalau, i le luafe ma le rufufa, i le selau se fulu i vafe, i le luafe ma le tosfuru fa. O lo whaau aura tau wivi le pole New Testament ma le fie loa po fe tonu, le vaenga o lona i tūmaro sa pito sile tuna whareangaina, i le mai ai o le whaitu vai aso lo longa mata whenga sa mafo i le lau telo se whaatama ianga o le itulangi. O le itu malo i le motu i saute o lo whaawo peona iai lalo for whalanga o whaalamulave tupu whafo sei i le mai ai o le matau tia o lo longa i le aso whareile. Sa whaari ai le pule New Testament Mayor T. McKing e le iwa ai momo i eisi tu ai ngoa a whianga whaapene e peona whaima whasiri ai. Po whea tono le vaenga o le itulangi o lo pitu siri atu o na leanga. O le mea lea, o to tele no wa i loto o mafatia o nei le iwa aini a fianga whapene i mo i o lato walanga. Wharia King, o le taula inga na vaso nei o le toe te talaina leo o wala ma toe fausia i au tafo vai tafe. E nei a mauti no ai le mawhai ona tawhio fia i a pa ele pa i tua o vai ma ini ti munga dino manai. Wharia le tai o le kulupo o le puinga civilian Nelson ma Tasman James Thompson. O le asa sasa whaawasenga i alana vaenga le whaasela o whale ma mea totino. Ai o mai lava le teminei o lo ia i pele tusa ma le tausela wisi whale mo miona sia kia mo le whale ngai na lea sa whaawo mai i lea sona nothing. Whaia Thompson o ti munga sa palasi ni nai vai aso mo vai o se mea ma whai ona vai ai i te tonu ane kaisela au te sanga. Ma lo longa ma ta whenga o le wafe ma le rufu lima o ni lo longa pito sili atu le nei o na matau tia ua vai ai. Ia taro tā longo leo tā alo softball ali i New Zealand le ko kingi uliuli po le Black Sox o le ato e te liuma i le tunu ma le pingi siliva. I le mai ai o le tā longa fe feu o le suanga champino le tā amasanga softball o le rangi ma Venezuela i le tā o na nothing. O le Black Sox ala ato turi le wha valu na them champino o rangi pe tai. Sa tau fio fia i le eise la ato ai le tolo o Venezuela ma tūlanga luai. O leo softball ali kiwi o se au pito sili atu le nea manuia. I le tala anga o le tamarasanga ali i le fito champino le rangi ua mai o na manu malo ai. Ai tanu mai li tau sanga lua so fit sa muni manu malo o le champini. E le tue mau ala se sipine. O le au si o le sua ngā champino le tau sanga nei o le fase fulu i airo na a waile awa te roa i sua ngā champini. O le rangi i le ta alonga lea e whaafai o na tūnga lua. O le awhi ibsa lau fitch mareono sa tau whai whaasoa i nai le pini auro makanata ma Amerika. Ona sale i mawhena wha mai aina le whaastalonga o le tamarasanga o le paumanofo o no le leanga o le tau. O le wha maaro sia i le o Blacks e whai esi suinga e tasi mo le tālonga whai tauria muni mawharani le wha ingo le vaiaso ai wa whata o toina i telefoni si fisuia inga e wha ona whai a ese mai aim. O le tamata alo loka sa le leo te mo o le lus foweti te povai. O le emo whai neona ta alo le tālonga whai tauria Hamiltoni. O no le a fianga o na ulu sa a fia i le ta alonga whai tau dialo na lua i whai ngor vea sa Wellington. O le ulu va i sa la ve li tuli vai o Cameron Waki o wharani le o ngā rutonu o le a whalu na lua le ta alonga sa manu malo le All Blacks fasu tolu so fitu le a foi sa a veai vai ma se isi foi o tama sa mata inalan ta alon.
O le mawhai o na alo o vai, sa wha maria le whai a o ngare o Black Scott Robertson, e le asona nafi no o le pasia le siaki sa whai iai. Ai o le teminei, o le wingi a Caleb Clark, o le ale ta alo fwoi po le umie o tulawa i le lua masina, o no le a fianga o le turi vai. O Clark, sa tuwe wha malolo, a sa le imwhanwhi filia le vastalwai, o no le manua, i le taimi o toleninga mai tu wau, o le a ia misia nise vai ngatele, o le taparisanga, o le Rugby Championship. I le mai ai o le se fulu o tu sanga o fe upo inga e fe la fai, o Sunnyville Williams ma Paul Gallen, i le muta lava le ftongia i o whaupunga i la vā. O le to lua o le atau nuu lava na tau whai stepu ne te tono le mai le po a tai au mo le la fusua nga tele apitai. Sa mo fe tau i lunga o masini whaale o tele leo le taimo whilo inga ma lau te stala i singi. Sa amata lava i se wha alo alo i le vā o le isi leisi e peo na tau whai whaari ai. Kua ngai le wheu po inga i lunga o wala so tenga lau tele o tau whai sauni e whetongi me whai pile apitai. Sa whaari ai o Williams ua matua i wai le fusuanga mo ua i loa o le aia whaai loa i se tūlanga uti o le lei o le tangaka ma whaasino ia Gallen. Whaari a Williams a tonu ale oi o stangata fusu piro sili o na lelei a ena te loi nema whai o na ia whātua i le roina Gallen. Ai o mea sa rupu mai teimi o tonai o mawai atu ai o le pōla sululu o le a whaasa o i loa le a mea tonu. Petai, e le pina a mata loa o na whela o wai wheu poinga. O tua inga i le whaonga ino whaala au whasaina tā pa ino tutongi o kampani la aiti mō toiro i longa e whaia me aim, ma le tau o wheo po inga sa whaawa i lava. Sa whasino e Gallen i le upenga Williams, monon tō lua ma whai a Williams, e whai tau miliona ma miliona tā lalon te mao ainga pe tat. E o e business i la aiti ma tā pa ina, le luafe, le tō luafe tā la e tongia mō toiro i longa e whaia me ai po food reviews. Ma tua i e Gallen i o Williams o stangata tō i lalo. I le whealua i solo e pei e fōringa mai e sosoani tangata lau tele, a e toi alu le mata pātu pero tongi mai business la aiti, e fe sosoani ai, mai e whai sao i a Williams o e lava le whasi momo kulou lava. A e sa liu i e Williams whai a Gallen, pe a sa pe sa i inuina ni whala au whasaina. Ma o whala au nā sa tu inatu i ati o e lana kalapu, e peo nei loa uman tangata a e sa e taliaina le whasaina o i whala au. Matua ia e Williams i e Gallen i le tongo fio i e whalau whasaina ina i ngawhatia i le mamafo le mawhauwhau i taime o tālonga o luna winga e whai mamango. Tala nao nei aso i ai perfile e mūtang tau mamanu i ele so. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Sua paz.
So for Mali and out about that band by Sam Moy, letting Vang on our only but a pissy, the Sua Fai. Ele to Lumaya Wanga Matimunga in Isio Vango Okilani, letting for Ya Woli, Fat Manuel Solua, so Fulmalima, letting Masina, or Ulai Luafe, Luce Fulmalima, San Yantu Mantua, a Pikil Fana Wanga, Ele to one you are on a Satami Ele or Toy Mabao. Ai ole fa wawina ya o tanto fa linga ma fa silsilang o le tonu mai I le official radio Samoa le fo ivang o le woli wa la le longo puiri o lo topa ia ma lo o topa malu o le si tanto fa silsilang ta wa suilang o lango lo vanga fa fai ale fast mole tu malo fa balota sa fanta numero tasi e au fia ia fia ango sala mumu sa napu sa tawa ma lo tofanga I le whaano lawa wha sisila antua I whapea, o le a whaia le whailo inga, ia pe o le antoi whaia le whailo inga, a suilango lango uma, a le tātou I tumalo mo le wha mautu wina, o le sa ilinga se leni e tawala I le tausala, e tusai ma le autasinga I le fono o mai a Mosef Sosani mo le tātou sui tawā, o anapu seve tei fui mono, o la watunu wina lea whailo inga I lea so sa, a so luse fulu iulai, I le tulai whai le fiafi le mauntou sa mo I mangele whausanga I male taulanga whaatau e te tano atuai le hawa tele I tupu mai e mawhalu polu paolo fo I mangafa e matama whanau si utanto I tumalo whaapalo tau sa whatanu merentasi tanto te whaatasi e mo le reifo o tanga e te pena ilo tanto whaamoi moe whaia ma le whaalo anu tele e le komiti mo sa whatatasi seve ai lima o le taitei fono e te maua I le o lua lua whaiva lua tasi o limaiva o lua lua whaiva lua tasi o limaiva po lau vi a sera I le o lua lua tolu o ono toi alu antu tasi o lua lua tolu o ono lua tasi fitu o lua lua tolu o ono lua tasi fitu ya tono le dawa maua mai e le tumalo whaapaloto sa whatatasi e le tātou whaamoe nei whaia I le aso sa asau nei. I le tulai wha I le maunto sa moa I mangele. Ma le tātou wha silsilanga muli o le ainga I whale toi I Santu Paitea. Tulong sa moa lau whaafunganga ai I le awa ma le whaalonu tele e wha silasila antu ai I le maftanga alo matama whanau ale tātou ainga I whale toi I Santu Paitea o lo alana mapapa au I so sei tua au kilani nei I whapea. Whaamole toi fia mawasa tātou whilo inga I le astore nei le afo le tasi la wauli a wani sio vaenga I fia whaamautuina a wale tātou malanga I Samoa a walo tātou whaamoe. Te talo atuai I autangia mai le nei wha silsilanga taua ma ia manatua mai sau la fonga. Le tuatusi masani o le valu Lane Rowdy Weymouth Madurewa e whaatau I nai le tātou mawhtanga. Morisi whaamtalanga whausota iane I le olua tasi o valu wha o iwa fitu valu. Olua tasi o valu wha o iwa fitu valu. Po le olua tasi lua ono lua iwa fitu o tolu. Olua tasi lua ono lua iwa fitu o tolu whaaptaiolo seinia e asianta nu au sala malau tafi sinapati te fono whaafitai. O nisi nao tātou whaalinga leo tonu mai le rivaengo le awolia o sauni antu mantua e a mawa tāwale fo I piki le whana wa aonga I se teimi e leo tohe mamau e I fo I se teimi o le rivaengo le awoli o na tong whiantu leo tātou so ta inga I Samoa o ase tātou lipoti me le whionga ia lilo maiawa maina vai. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo.
Vivianga mai le Pacific Land Band e te tulu mo ia ngā wenga tutu ma whaiva lau Filima Stasia Fantunga mai panga mali i opu whai vanu wha de nefu mea uma. Ina walus futolo mala afa miru tau te ane ia lein tulai luanga i antu mantua e piki le whana wa onga. Ina ringfo ia wauli wha ma le maluma wha timu la salun a solua la sa suli mani o you lai. Just mai le sunga ia Victor o le tautuma unanga le entire world and Auto Limited i ona la lai lua i o Tara Victor ma lona ngā lua ma lona unsa. Se fua moma langi ma lau tau whāwhinga mua, o sai ma lau tau tua. A taropa koi lau tau poinga sa moi mota malawa, e ane mahutang mai mo tūra de uri, ma lau sai ma lau koi te whamalu se tau tau. Ia whaisinga ma se e lunga da one day, e lei vai tau tatu e ia se ia whanga mua. Lona winga nai fa timu o taua e tūlanga le manu luma le savi. Ia, e o mai kasi a samba ke me kasi a se taua ke kami manu luma savi. Ia gomera ni o le whapu o lawa tūn manu ia ma ia ma wawa ai po la tūlanga re elta le tau ia manu le sunga re usia. E au ngā fwoi le whaima kolosi lunga la wala Victor. Au te loa nei te le ia tau mawhana i le tātou taulanga whatau. I o Tara, e a ele le anga mai pisi le tanto tua mala unanga. O ani vaenga e ona whaamara tu mai pe le tanto. Tino o le vaenga o leso? Ia whawhai konga mumra noi, amata te le tato pa pesini, o le tato pesini i matasi lua tāla tolu, ia kako tiso tāla no fitu seni, amara tua sudua seni, o anafile na onu seni, au neilo sudua seni, ka pe utiro tabali tunga tato pambu, ia one ngalo lo app ka text, ia point, kanto na tato whalelea lolo pauta pe rosa ia matou. A whanga ino roka peta pe iso ka pe utilo ta vale ngata polea lau konkesi o le LPG iwa ke u kalama tento i fio losu varu ta la iwa i sene au ni ngalo lo safe ma se fota numera i tupo tinto sa motaunia e tanga waa lawa sisi poia lau ta iwhate malosa tonu lawa tato konkeseni le si tato la ia e whalea ia lo ia le ta vale. Ile tato tuatu si tasi de matogi stama ki road ya aerofu service ya pola wa transmission service a kia rifi lau sa ya kia te fosau po wili po sau pigiapu ya tu ya type ya e sai pana rifi rua nisi auditorio nisi mo unga e whena mato whare poli lift o le lori mai snoko a full pass ka pia ngai kau suesa full pass ya ke lau kapo full pass kiranta unu matimin nei pero si filinga fa tola tele pa lo ta vale pa pita te ples ya matou son le aso lo su sala lo le masala le aso mata fole fale pa matou to mo fa fole sa pe ni lo fale tono ni lengo fole fale pa o ia fa fale ile matou a la ile taske matou sta maki go pe pa le wo fe lo su sala ia sa fole mo ho ta vale fo ta vale tuai pero si filinga malta to SUV mata fole to ki apu o mo fo venture relax mani sen Pasawal fa atau uman te pa mato ia se ki me ko fo lava pa fo ia ka ko spoiler ka ko ka ngata fo lava to ko wili umana lifi pa mata so mato ia to le to le mato to aka pe ke fa to sta vale ke ma e si me fo ko ade luma lava mato na tulanga mo o e fa tunga mo lo atina tupe ia ko lava cashback e pe fa ta una tava ko sta vale tuai I to lava mato falta vale Marta telefoni o iwa rupi tu wha tu bua lu o. Lesi da tato a lala, ile tato a pale e pa o tata vale, ile tato tu surup te te o ata, ba o tato pa o fau pa tu wai, pa ko seki mea kiwa mata masa sulima se pariga sula ngai lunga, a pa pia ko ki whima ngā o chongchongi le asu ya nori lua suta la, ile tato pe mina mata le asu mo ka seki mea kiwa, a pa pia sui pa e wharu ta vale, rilme lenga i a matou, mo te tō whaamata sa sosea hape soko wili ke mga kausu sa la poa pawa e kato sa tolu to luanga to lima ke mo tato puli la poa. Ta wane nei wasa ni o le ni santo wena wate skulu to sanga le ato toa pa di mata la te minya mata le aso ta wane no po molalo no tau ya mo nei wa yaso tole ta to le si pei a pei le vai a male so da hape ti a para sta vale ma tua do le sene to no masingo bank statement ya para mata to finance to tongi met ole beta telefoni ole o iba lu kitasi to ole o iba lu kitasi to ka tero si a fo mo mole matua no Maria Chelenga wenga lo fi tang tunga ile ding vai ngola solo sunga ya Victor wa vela vo ia mafunga to moli
o le tautoma lau dangana le Tire World and Auto Limited i ona la lai lua e o Tara. Lusfulu male valu midute o le ute e neile tu lai lua vai e tuai e piki le whana wa onga ma vai masi o malu fui lili te alu ma oi fai mali ane ai lau sai le nei vai o le auli fai si masi se o no le tu ulu va vasolo ai wanga inisio no whanga. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o sururu vai aso taitasi se fulu e te aile whaa. Via maua sosa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Tabale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, i o loa e whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha a pese tino fōa o le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua, lima whāwalu. O walu selau, lua, lima whāwalu. Radio Samoa Tasilima i watolu Amo Radio Samoa Tasilima i watolu Amo
fianga mai tau fifa o Sofia le rivaingo la woli le ngantoilea o se tasi o whatunga mai le punia la va a so le mativa a whatu sei le reiva tau o le rau tonu i le whanta vale te susu ya i lea so ma le fu yasu a o tanto tali tali ai le tonu mai o le sao le fionga ya le luma yava se taimi o la woli de se i tangola vai wha e moa tu ia wha murianga e pe ona ta o mai lei ana vatau a vainga fa i tonu te tele e pe ora i tono la tatu tro a vainga fa nei au fiai le Samoa Uniting Party po le Samoa Poto o le fa tu le tua Samoa Watasi po le fast ia toi foi ma le vainga fa i pui ia tau tangata le HRPP ia ele le ia la lo wa fa tau ne ia ma e sila ia ia ele tulanga fo e pe o ni ai si o lan tu folanga o lea ua ilunga nei o upenga tafa ilang e pe ona tapena jela datu whainga palota ele whai ungola masino o kuso ile nei fo i tusanga e sila mai la ile tu tauanga vali pe a whai o nei te mai moma e ma tamata ilunga o le Facebook ia po le YouTube foi o nei mua atu ia o le vainga whai le SUP po le Samoa ua poto o nei vainga e pio na oto mai ai e le na ia tu whaatsia nei whaamaunga e whaapea wholawhalanga le SUP Samoa ua poto mō pepe fau e whai o lantou tui pui e le teimi e whaana nau mai ai e maua le lua se lau tā la mō tangata uma e le aini la fonga mō tau mawhatu aisa le aini la fonga mo o loa o malosi whaafowina, whaapa utotongi o tau o loa e au mai le wafu. E le ngata i lea o tangata whaapitoa, ia po tangata i ei o la tumanaonga whaapitoa, tonu se lauta la i le masina e iai mawhale mo a inga vai. Tangata mātutua, tangata lea ua penisione, e lima se lauta la i le masina mai le ono se fulu tausanga malunga antu. Antu wa tasi la whamurianga na ile tausanga en tasi e pe one ile tātou whamomonga naua e silsilane iai. E o antu ile ono afe lua se lauta la whamurianga ale ainga e ono maua mai le taita inga polo whainga malo e lima taita ina e le Samoa Uniting Party. Ona tātou whasolone eile ile vaenga lona lua. O le vaenga lona lua o naua i eile whaatoutua i le tua Samoa Watasi ia po le Fast Party. O nisi o vaenga wala tau folafolaina, whaamrianga mo le antunu. Mua pepe fau uma e maua le lua se lauta la. E le nganta i lea a mai o na whai tui pui o na whaapopo atu le iai Malaysi lua se lauta la. E le nganta i ia ai o le antu iai male se lauta la mo le tolu tausanga. O lono winga. O le awhio lono lawa le seleni o na maua, ea mō tātou pepe fau i to tonu o Samoa ai mai se ilano le taita inga le fast. E lenga te lea o a inga lima vai. E ilano ifo le luas fulu afe tala i le tausanga le tupe maua. E maua le fisosoani e tolu se lau ono se fulu tala, anga i le fitu se lau fitu se fulu tala i le masina. E fuafua lea i le to tele po le tele o le ainga. Tangata uma, e le ini la fonga mo o loa ese. E le nganta i lea, tangata whaapitoa, tolu se lau tāla i le masina. Ia mo tangata mātutua, o le whai mai le fast, e maua le tolu se lau tāla i le masina, mo i la taua penisione, ono sfulu lima, malunga antu. A whai ua fitu se fulu tausanga, i le matua o lou soifua, o lono winga, o le a maua lau lima se lau tāla i le masina. Ia, antu whaatasi la ia se le nie pe ona uta ua i folanga ma anawatau ala whaatotua i le tu Samoa Watasi o na mauaila ia lea o leo whainga e lua afe valu se lauta la i le masina. Ia, a inga ia i lano ifo o le ta i luas fulu afe tala i le masina le tupe maua. Ia, o lea o le a maua ia le se le nie whaapopo ia ma le se le nie fsoswani e fuale i le to tele o le to a inga. O na tātou o tuaila ia le vaengalon tolu. Vaengalon tolu na tisilantu iai HRPP i le lanu wana. Pepe fau, tasi le afe tala
mo pepe fo uma. Tuel wantu tasi le afe tala mo pepe fo uma. A mai on fai tui pui pui o le whanau po pepe fo. E toi wha popo antu le isi yafe tala. O ane le i le vaenga na wa ta o le kola. Cost of living adjustment. Ia po le tau leo le soifuanga. Tupe so soani mo le ftuda inga lea o le tau o le soifuanga. O le tino I tupe maua I le tausanga e 5 se lau tala. I le tangata e to tasi. Ioi. Ia wha pela e to lua to to. Ia o le wha popole iei o le isi tai 5 se lau tala e full numero tangata o le ainga. Mo tangata uma 5 se lau tala I le tausanga mo tausanga e 5. I le fsosoani lea le koula. E le ai fo ini la fonga mo oloa tau mafa masani. O nā wantu la ia le supa. Supa, ia o le wei le tangata wha toa. Tolu se lauta la ia le tātou fsosoani na I le masina. Tolu se lauta la I le masina mo I lātou ia maitanga tu mau o le tino mo le mafufau. Lua se lauta la I le masina mo e tau simai. Lua se lauta la mo e tau simai. O le anfa inga, 5 se lauta la I lalo o le whamrianga na uta ua o le supa. Ia, malawaenga lo na tolu, mo tangata mātutua, li lalo o le koula. 5 se lauta la I le tausanga. 5 se lauta la I le tausanga. 5 se lauta la, o le vai na whapea. 2 se lauta la, e maua I latou, ua ono se fuluanga I le ono se fulma le whātausanga, I le mātutua. O I latou e ono 5 I le fitus fulu whātausanga le mātutua, e tolu se lauta la I le tausanga. Ia, o I latou e whā se lau, e fitu 5, a ngā I le valu whātausanga le mātutua, o le a latou maua le whā se lauta la, whā se lauta la. Ia, ma le valu 5 tausanga a ngā I lunga, o le a latou maua le 5 se lauta la, 5 se lauta la. O le au whainga, o le a maua e le tangata e to tasi. Ia e ono angava umai vaenga umaia e iwa afe ono se lauta la. Iwa afe ono se lauta la. Ia na o sina wha e motu na i le vaenga le awoti. Au te loa nai silsila. Ia ma e mai mofo I le tele o wha ala wiloa e pe ona wha ngā solo I le riva yaso taluai le teimi na amanta mai e le aso nafi. Le wad talamai ai ele tu la fono o whainga pālo tāle tātu o toro. Ia le wha la wiloina I le nganto anavatau. Ia a o sui tau vā fōi wa mai ona le staleina matatua. Se lau iwa se fulu ma le tasi. Ia le au wha I le o sui tau vā ua mai ona le staleina. Pāti te tele o lo iai. Ia le SUP, Samoa Uniting Party, Samoa ua poto poto. Whātoutua le tū Samoa ua tasi o le fast. Ia ma le HRPP po le vaenga la tau te pui pui a ia tau tangata. Samoa Labour Party, le nei whaafonga iei lunga o tātou telefonu I Samoa, o le nawa iei nisi o lātou sui, e pewhi o le mai au na le stela. E iei nisi o whaafale tui po bāti, o le ua māua I whaamtalanga, o le nawa toi avitua, o le no winga o le whaamtalanga, ia e leo mawhai ona whaua wina, o na e leo au sia, I le whainu mera o sui lesi tala, I le toa vandu lea. O le tula fono na o whinga palo taipe o ni iai, e te tauna au sia I le numera lea o le toa vandu. A le a toa le toa vandu. O lono winga, e iei le tala fu I le tātou, ia o le a toe wha se tua ngalu sia mako vaenga, o le a koe kamo whai mai jeisia tātou whinga palo talu manai. O lono winga a mai al whinga palo talu tau sangani. Ia, o le lua afe tolu se fulu le sia tātou whinga palo, lua afe tolu tas. Iyo, ia ua lena tu e whatoa a whaile tātou whinga pālota I le tausanga fau. Ia bita ian. Ia o le ufata a pele pāle me nima sāu iei le loa tātou le whinga pālota I whai ngō o kusu.
te peni pese mai fea a ia malama o lei ano foi le moana o lei a fai anga taua sai le tai papa o le tua masanga o lei a lava o le ngata i fale e taele lava i le tai fana e tautai ai lava sauma e afe o lei a lava o le ngata i fale e taele lava i le tai fana e tautai ai lava sauma e afe
Maria fa fo mai o talani mai a te New Zealand. O le aingo stole le sa whanu le ola ina o mai ona whanaina mata i le whana whatingi mata po le pepper spray. I le whare pui au kila ni le lua whima le rufurulua o latu tapa ina ni tali. I le whamas nongo whaapitoa mo maliu lilo po le coronial inquest. I le vasole. O le vaenga mo mua o lea i le ilonga i le whanu le olo Caleb moe whaawo. E luas furon te sanga sa amataina la sona nafi se te talo mai le tamao lona tua am. Sa ia whali ai talo sia o lea ilo ilonga o lea au foina tua ia ila tau se ilonga se iloa ma se marmaanga. E tawala atu i tala noanga male ilo ilonga. Ina ia mawhaia ila mali o Caleb o na whaia se swinga i whaatinonga at wharepui. Ina ia awa nei te tupumai i au ngā tūpulanga o le rumanai o le nea tunu. O le awa ingo moe wha uo sa wha tumuli aile no whanga o le au whalongolongo mala e mapine e manatua o ia. O moe wha uo sa maliu ila so lima o aprilo le wafe maliru furulua. Ina uoso le whatu i teimi whato a mai au na whana i mata i le whana whatangi mata e se leo leo le whatpui. Sa mua muatu maua a afia le mawhau o moe wha uo i le itu aingo a afianga o le schizoaffective disorder. Ma nofwai le no whanga whapitoa e tau si ai la tau e a whianga o mawhau ale te haho mai. Ina ua mai ona i tau tino, lo na wha o lima, ma le lima tang, vale o loa, o whaloloa, ia iuni o le roa whemarena fotasi. O le leo leo, le wharipui pui sa i whanaina mata o moe wha o sa mo lia e wha o lima. Ai sa le wha maoni aina e wha tonu o wha amasnonga le monio mo lianga ina watula i le wha amasnonga. O le tamatailo i sa sosani le wha amasino i a Rebecca Jordan, sa ia fola sia ina ia mea tonu sa te tupumai o lea mata upu sa mafo ele mali o Caleb. Sa wha matala ia le tina o moe wha awo i le wha amasino, Coroner Mackenzie, ia le pungai. Wa tapa ia le latu ainga se i longa i le mata upu wa Caleb, e leo se tangata so tula fono. Ai o se tangata ele o le leilona mahola maro loina, a ele o se tangata fo i tau wha asoso, ai sa tangata fo i e mau ele hatu tu vale, ai ele fatu pevasi. Ma ia tā wai so la tu watu ngalunga o ngai winga i wha o ngā o lea whana whatingi mata i seisi e iei a whia ngore mafo whau ili teimi o mai alava o nā tu vale nona mafo whau. Wa wha iloa li tamata i ministawa o onga Erica Stanford i a fuafuanga i whaarua ina benefitio li tamau ai ngai awina mai le tunua tuula mai i tamaitia onga whawau malo. E a matamai a November o tamaitia onga umia pe mita onga le am whainei. Ona tele atu i tula e whainga luenga i le vai aso ma i le luase fulu i tula o iei nei i le luase fulu lima. Ma le a ia e whainga luenga ai o le a whaalau tele atu i tamaitia o ngā sue i whaelonga maulunga. I porukalame mo tamaitia o ngā whaafsuyai e wha maoni eina. O le a mawhau i le malo e whola sia i se visa e pōpōle teime whainga luenga i le o tulawa i le ona masina le umi. Ina ia whaatanga i tamaitia o ngā whaavā malo e whaawina. Ai ele qualify ia taime su e ngā ruenga i le mai aioa o onga i lalo le walo visa a le accredited employer work visa. O le a tilo foi le malo e toi whafo wina le whawhaingo fia mo tamaitia onga e tāsanga visa e tele tausanga su e suang. Whare Stanford o nei swinga o le a whola sia whatasi ai ma le marketina e turi whafo i le langolonguina o le iai o tamaitia onga New Zealand. O le sini au tū, o le si tia leo le sao whare tau sanga o a onga mo whaelonga maulunga, i le fitu disi ma le 2 biliona tā la, i le whaau popo le stara tamaiti ma le varus futoru wafe fichalau, i le wafe ma le rufufa, i le selau se fulu i wafe, i le wafe ma le tos fufa. O lo whaau aura tau wivi le pole New Testament ma le fie loa po fe tonu, le vaenga o lona i tūmaro sa pito sile tuna whareangaina, i le mai ai o le whaitu vai aso lo longa mata whenga sa mafo i le lau telo se whaatama ianga o le i tūlangi. O le i tūmalo i le motu i saute o lo whaawo peona iai lalo for whalanga o whaalawalawe tupu whafo sei, i le mai ai o le matau tio lo longa i le aso whareile. Sa whaari ai le pule New Testament, Mayor T. McKing, e le iwa ai momo i eisi tu ai ngoa a whianga whapene e peona whaima whasiri ai. Po whea tono le vaenga o le i tūlangi o lo pitu siri atu o na leanga. O le mea lea, o tō tele nau nau ai a loto o mawhatia o nei le iwa aini a whianga whapene i mua i o lato wolanga. Wharia King, o le taula inga na vaso nei o le toe te talaina leo o wala ma toe fausia i au tafo vai tafe. E nei a mautino ai le mawhai ona tawhio fia i a pa, e le pa i tua o vai ma ini timunga rina manai. Wharia le teitai o le kulupo o le puipuinga Civilian Nelson, ma Tasman James Thompson,
O le asa sa whaawasenga ia na vaenga le whaasela o whale ma mea totino. Ai o mai lava le teminei, o lo ia i pele tusa ma le tōsela wisi whale mo miona sia kia mo le whale ngaina lea sa whaawau mai. I le asa nothing. Whaia Thompson, o ti monga sa palasi ni nai vai aso mo vai o se mea ma whai ona vai ai, i te tonu o le taisela au te sanga. Ma lo longa mata whenga o le ruafe ma le rufo lima, o ni lo longa pito sili atu le nei o na matau tia ua vai ai. Ia taro ta longo le au ta alo softball ali ini sila le ko kingi uliuli po le Black Sox o le atu e taliu mai i le tunu ma le pingi siliva. I le mai ai o le ta longa fe feu o le sua ngā champino le ta amasanga softball o le rangi ma Venezuela i le tai ona nothing. O le Black Sox ala tu turia le wha valu na vem champino o rangi pe tai. Sa tau fia i le le aise la tu ai le tolu o Venezuela ma tulanga luai. O le au softball ali kiwi o se au pito sili atu le nea manuia. I le tala anga o le tamarisanga ali i le fito champino o rangi ua mai ona manu malo ai. Ai tonu mai li tau sanga lua so fit sa muli manu malo o le champini. E le tue mau ala se sipine. O le au si o le sua ngā champino le tau sanga nei o le fase fulu ia ilona a waile awa te roa i sua ngā champini. O le rangi i le ta alonga lea e wha whai o na tūnga lua. O le afe ibsa lau fitu mareono sa tau whai wha soa ina le pini auro makanata ma Amerika. Ona sa le ima whena wha mai aina le whasolonga o le tamarisanga o le pa umanofo o no le leanga o le tau. O le wha maaro sia i le o Blacks e whai esi suinga e tasi mo le ta'alonga whai te ulia muni mawharani le wha ingo le vaiaso ai wa whata o toina i telefoni isi fisuia inga e wha ono whai a ese mai ai. O le tamata alo loka sa le liwa te mo o le lusi foweti te po vai. O le emo whai neona ta'alonga whai te ulia Hamiltoni. O no le a fianga o na ulu sa fia i le ta'alonga whai te ulia lo na lua i whai ingo le vaiaso i Wellington. O le ulu vai sa la ve li tulivai o Cameron Waki o Farani le o ngā retono le āwhalo na lua le ta'alonga sa manu malo le All Blacks whasu tolu so fetu le a foi sa a veai vai ma seisi foi o tama sa mata inalan ta'alon o le mawhai o na ta'alo o vai sa wha maria le whaia o ngā All Blacks Scott Robertson e le asolanafi no o le pasia le siaki sa whaia iai ai o le teminei o le wingi a Caleb Clark o le a le ta'alo foi po le umie o tulava i le lua masina o no le a fianga o le tulivai o Clark sa tuwe wha malolo a sa infantry filia le vastolwai o no le manua i le taimi o toleninga mai tu wau o le a ia misia ni se vaenga tele o le tamarisanga o le rugby championship. I le mai ai o le se fulu o tu sanga o fe upo inga e fe la fai o Sunnyville Williams ma Paul Gallen i le imuta lava le fitongia i o wha punga i lo la vaa. O le to lua o le atau nuu lavan tau fai stepu nei te tono le mai le po a tai au mo le la fusuanga tele pitai. Sa mo fe tau i lunga o masini wha leo tele leo le taimo feilo inga ma lau te stala i sini. Sa a matalava i se wha alo alo i le vao le isi leisi e peona tau fai wha ai. Kua ngai le feu po inga i lunga o wala so tenga lau tele o tau fai sa uni fe tongi me wha pile pitai. Sa whaari ai o Williams ua matua i wai lea fusuanga ma ua iei loa o le aia whaai loa i si tūlanga uti o le o lea tangaka ma whaasino ia Gallen. Whaari a Williams a tonu ele o i o stanga ta fusu piro sili o na lelei a ena te loina me whai o na ia whaato i le roina Gallen. Ai o mea sa rupu mai teimi o tonai o mawai atu ai o le pōle solulu o le a whaasa o i loa lea mea tonu. Petai, e le pina a mata loa o na whela o ai wheu poinga. O tua inga i le whaonga ino whaala au whasaina tā paino tutongi o kampani la aiti mō toiro i longa e whai e mea aim, ma le tau o wheo po inga sa whaawo i lava. Sa whasino e Gallen i lau penga Williams, monon tō lua ma whai a Williams, e whai tau miliona ma miliona tā lalon te mao ainga e petat. E o business i la aiti ma tā paina, le luafe, le tō luafe tā la e tongia mō toiro i longa e whai e mea ai po food reviews. Ma tua i e Gallen i o Williams, o stangata tō i lalo. I le whea i solo e pei e fōringa mai e sosoani tangata lau tele, a e toi alu le mata pātu pero tongi mai business la aiti, e fe sosoani ai, mai e whai sao i a Williams o e lava le whasi momo kulou lava. A e sa liliu i e Williams whai a Gallen, pe sa i e inuinen whala au whasaina. Ma whala au nā sa tu inatu i ati o e elana kalapu, e peo nei loa umantangata a e sa e taliaina le whasaina o i e whala au. Matua ia e Williams i e Gallen i le tongo fio i e whalau whasaina ina i ngawhatia i le mamafo le mawhawhau i taime o tā alonga o luna winga e whai mamango
Tala na yaso iai perfile mo tang tau mamanuia le so. Tasilimo ivutu amo. Kanga mai le chanti ana bandi le divang ola woli ya he tolu wan tu ainta tu telephone
Pe ona fonga na tu mta breina le sunga ia se uli mlau leifi o le vaenga o telefo. Wala wala longo puili o lo tupa ia malo o to malu. Malo le feo le feiva malo le tanga tai le ia malo le tru fa talo fa tu ma tua. Ele nga tui leo le whana wa onga le utua onga tamaiti wa in tau fusi pau. Tau nu le whale su iau fua onga vai pente le ususu i le timu. Nei te wai la vere furu wa io pepe si le furu. Ele deiva tau o le tau sanga. Siva Maya. Hey, hey. Let me hear your whisper. Let me hear you sigh. Let me put my arms around you. Let me kiss you now. To my lonely mind. Tau tala my dear boy. Itau ina eloa. Olo alo palena. Tele ia ole samni. Tele po ila au ole vau. Tele manu pelele ila langi. Tele teine apakasi. Ai silia oela upele. Le la le le o Samoa. Yeah. Mate mai ala tupua. Mete loa lengoa. But let me hear your whisper. But let me hear your sweet, sweet sigh. So let me put my arms around you. Let me kiss you now. So to my lonely mind. Itau tala my dear boy. Itau ina eloa. Olo alo palena. Tele ia ole sami. Tele po ila awale bao. Tele manu pelele ila lagi. Tele teine apakasi. Ai sili ai oela upele. Tela lele o Samoa. Yeah. Mate mai ala tupua. Pete loa lengoa. Ya, sabe? Ya, ya, hadi. Oh, you right. Ya, ya. Ya, ya. Alia. Alia. Sabe? Ya, ya, hadi, hadi. Ya, ya, ya. Hadi. Siva Maya. Siva Maya ia mana ia le tatou aso. Siva solo. Siva ilunga malalo. Aue ata Maya. Ata Maya ia mana ia le tatou aso. Ata solo. Ata ilunga malalo. Aue lue Maya. Lue Maya ia mana ia le tatou aso. Lue sono. Lue ilunga malalo. Aue Siva Maya. Super Mali na le sunga ia tena sa yeki le divaingo le woli siva mai ai da was full maliva midute o te nele tulai tolua o nga ia tu mantu ai piki le fana wa onga ia po le da fo wanga ia tu ainga o lo fa mai le divaingo le woli ai stasini o tanto fa linga lo tono mai lo fish on the radio Samoa fa pitone ia le casa beds and appliances o lo fanga solo ile ding fo ia so i ile tanto wa city no 4 Setino for Tolumana for single selua mai le iva tala il veaso iva tala il veaso e mawai lau setino for now le tu aingole fabric tali e yau ma lo le ima le moenga queen size mai le fitu tala il veaso e mawai le moenga queen size mai le casa beds o le iPhone 13 se fulu lima tala ile veaso se fulu lima tala il veaso e mawai lau iPhone 13 mai le casa beds. Ja, maar le tomo alon le fa, le tomo muli o le smart TV lima inisi lona lo tele ile da o se fulu lima tala
i le vaiaso. Sfulima tala i le vaiaso e maua i lau Smart TV lima i nisi lona lau tele. A fiona loa i le whawhitu wha Great South Road i Otahuhu. Ia pe te fiona i nā i le tolu fitu iwa Great North Road i nā i Henderson. E te sila ma e mai moa i whaapitoma o loa o whaapauina o lātou tau i le tautoma laudanga a le Casa Beds and Appliances. Morisi whaapitalanga wala au le ovalu se lau lua, lima whaavalu ovalu se lau lua, lima whaavalu o na omile le lua mo o tahu o le tasi mo Henderson whailoi ei ne whaafora Radio Samoa nei whaasalonga e maua tuai sau me alofa mai a Prince ma le tautoma laudanga a le Casa Beds and Appliances. Ia, o stasi nao tātou whaalinga tau, wala utonu mai le rewhaingo la woli le tautua male au nanga nei le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. Luas fu tasi miru te o te ne le tu lai tolu. Da alofa Samoa, waule nei o kasu puti alu, a wale sui alingila ura le kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu a mo. Radio Samoa, vevela a.
tamolean tei le fioti. Ia la ngai lea sa kamolean kai le fioki seaka. Ke lea o le si fioki. Ia pangale I fo isi antu ti whanga e whakaango fifa umale kamolean. Ia ila kai koe kumar kamolean kai le si pāto leaka. Koe ngā ka fuila I o lenga e makua whaakoko anga. E sa o kala koe I ngā fuilele le mantumatanga o meni o antu ti whanga iasola. Ai wa ko inga vem kwa pa si fimrang va ngar kamera ka pa ko ya auki pa mai lo markana ko oli ai ka ko ka ngi ki wo ki kamera wa lavang I ki kamera se foi ma fo ngo ko inga ya sola e kangar ki nga ingor kamera ka sa le la nga e makwa si ko ya mraka Lele, le tanto whainga pānota foi lele mo le local body elections. Ia po le local board elections. O lewa whaatulanga ina mo le tausanga nei lua whelua lima. O le teimilene, mai lea le masino se te malua whelua whae o mai le teimilene. O lewan tau ona siaki lau pusa meli I le awidantu lea ma le tau au ina. O wha maunga mo le whainga pānota lea local boards. A whai. O le rai ni vanga tōna toi whaasau. Ia, o nei te tala lea wanoa mo oe. Se ia au lia lea sa mo mua o le masina, fau le masina au kuso. O no o tuaila ia lea I lea foi. I le taimi e whaangata mai ai ia lea foi. Ia le wha ailoa ina antu lea o tangata I fia tau wā. I le pālota lea local boards. Mai lea so wha o le masina Iulai, lua whelua lima o le masina nei. Se ia o I le tau se fulu ma le lua. O lea so wharailea so momoa o kuso lua whilo lima. O lea so po le taimilina. O leua whaatulanga ina. E wha o atuai ia sui wha o lioli. Ia po sui e fia tau wā. I pālota ia le loko boa te tātou I tono ni sila. I lea fiafi o lea sforile lea so momoa o kuso. Wai maratua le whaangata le whailoa ina atu suafa. O ila atu e fia tau wā. I le tau sfurulua I lea woli o lea sforile so momoa. I lea fiafi la volea sforile lea, o le a wha ala wiloa wha ala wa I tele ai, I to tono o New Zealand antoa, le lisi, o I la antou, o lea a ta momoe, I pālota ia local boards. Ea ona vaila ia lea mo le vai aso I tasi. I le mai ai, o le wha ala wiloa ina, o suafa o sui tau va. E whantoa a mata ona wha pipi ia la antou signs. Mo meo lau papa fu I ele, kele ele, Ke le ile wha ala wiloa mo meo manga kod o manga wha I o ta wha ala. Ia e mise ile pā fu ile le naisi o ilo maunta manoulau. O le a whanto a wha tanga o na wha pipi I an tātou sainsia. Mai le astona a so iwa o le masina o kuso. E le wha pia na umalavo na wha iloa o sui tā momoe o na ilunga lo leo ka kolau papa o ile ise me wha pena. O le manino le leima I lava le tai ala. Whaanto a wha pipi I an tātou signs. I lea stona. Lea so iwa leo le masina o kuso. E leo wha marino mai la. Po le anko I ngā kaimi a lau teilo. O le teilo I la antou mo o sui tauwa. E ngā fia kāra se fururua I le wailuanga o le pōlea. I le vālea o le suia I ngā aso. Mataimi. Mai lea so valuanga I lea so iwa o kuso. O lono winga. O le taimi tonu ana. Ia e pa oe lo mkako samba le wha kua kako signs. Ea, o le aso muli e siaki ai e le ofisa o le whainga pālota lea a local boards. Ia tātou lola pe ua wha maunia. O le aso lima leo le masino se tema. Final electoral roll certified by electoral officer. Ia o le aso lima nao se tema. O le aso e lafo antuai pepa pālota. O le aso iwa o se tema. A nga I le aso luas funumale lua o lea lava masina. Ioi, o aso na e lafo antu ai tātou pepa pālota, iau a au e whai ei lau pālota. A o le aso e whaatino ai le whai ngā pālota, o le umi o le utawa I etu I whamai. O le aso iwo se tema, a ngā I le aso se fulu ma le tasi o ke topa. Ia, ma o aso na, o le a whaatanga ina e whai ei lau pālota mau te lofo, e to tele I a te mali o le tātou tru, o le a tau vā I le whai ngā pālota le o local board elections, le sa mi e tui tātou I lea vai tāwala tūsanga. Ea, e le aso e wha mutai le wha tuina o tātou lau papa, po a tātou science. O le toi tasi le midu tele I tulai se fulu ma le lua.
e le valuanga leo le po le asfraile aso se fulu o le masina o topa lua afe lua lima o longa winga kaunga malama i forka e au soa mo le haingi ka ko science i lunga ia pe ave esianga o science ai ko weila papa ia e kafu e ka ko fi ia o le asona e te tau e ona ave esianga to science tampunia le whainga o palo ta uma i le asto nai tau se fulu lua i le awoli o le aso se fulu ma le tasi leo le masina o ke topa. I le aso lava le tasi o le awha i loa mai ai ia me tau o preliminary results ia po a tātou whaitonga mua leo le a whainga o palota po ai whaile wa manu malo. Ai o le aso nga fua aso se fulu ma le tolu a nga i le aso whaile aso se fulu ma le fitua o ke topa lua a whelua lima o le vai teimi lea. O le a wha i loa aloa ia mai ai ia final results. O lona winga i le whapea. Ngā kasi a lea so e whaikau i pā loka, kasi lea so e whaikau alo ia i lea. O le whamai lea so ngā fua, a so sfulma le tolu, a ngā i lea sfrei lea so sfulma le fitu, o le masino ke tupa, o le a wha i loa mai ai, ia final results. Le tāhu walo pā lota, i mene i o local body elections, o le a lona tāhua. Se i vanga na o nei tala lai le masina, ai le o tutonu o au kilani. E e tau mai ei na, o dai whaila wai a te tau pe whaatino la wai a te tau. E ala lea i lo filifilia o le sui e whai mao leo i to tonu o le fina wa inga lea o policies i to tonu o local boards. E wai manatua o le whai i a local boards pa lota local boards. O na filifilia i le na, o le pule ngā nu o tātou i nei au kilani. O au kilani o le Super City, o le aipi tosili leo na te leo New Zealand. Ia a le mawhailanga e alu i o i se sui foi le leo lawa whiriwhiria. O lo noi. Ia o le ale ai aso leo ke fiu ke whaikiu. Whaikiu. E le ai o le awala leo tātou ianga i e tuai tonu. Ia awala ni ngalo i anto. O le tātou pepa pālota siaki. Ia a whai o se fulu address wa e alu i le nei tau sanga o lono winga e o te tau ona siaki. Po o sa o le tuan tusi dai tusi e tuai i a lo suafa. Ia pe o sa o fo i le suafa o le dai tusi i lau pepa pālota. Ia au te leiro o fo. Po le ane mega ke whia hoa i solo ai i le manu lui ngai vai kau o le kausanga. Talo whanto ia pa Opinati Williams le rei vaenga la wauli. Ia lau ta umai no banga o ana fuala au. Le rei fo i vaenga o leso e la ngantu i lea. Talo whanto i nai New South Wales se uso ia Pastor Carl Skelton. E ma le tampo inga New South Wales Blues. Pa tai mo le wha ai le la a. Ia e le la whai le mako fongo mo le Maroons i le fia na nei. Italiana, my love, fear, yaita. Oh, I never, where am I? Tell it, oh, shut up.
if I must sit down. Lewa sau Mokoa seki lava sigenye Olo ola ala mai i kokongu Wa makanga kumura kalapu Seva ai po seki ofu Va ayo fau nga wakate Solo kuma el mais katangu Ia umakule po ngange Umos ka kinge mas ka take away Sole, sole, sole O solo fiesida O solo fiesida O kui mai fole musika Sole, sole, sole Wa makanga lue uvae Penga mawala ska kenye O seki foi tonight Susumaila ia, susumaila ia Lulu o vai, lulu o lima Fa saulo kua Pati pati popo, pati pati popo Ale mawala basta kenye Asiva, asiva pea Vai, vai, lunga ia I will give a pole, I will give a pole I will give a pole, I will give a pole I will give a pole, I will give a pole Baila, yeah, yeah La luka kalo mai Pakalia koi i Sola ko esa wai Ai au ke por se uso A lucky lo kamangane E lucky for oi, e lucky for yau 2 times Sole, sole, sole O solo fiesiva O solo fiesiva O kui mai fole musica Sole, sole, sole Wa makanga lue vai Penga mawala ska kenye O seki foi tonight Susumaila ia Lulu o vai, lulu o lima Fa saulo kua Pati pati popo, pati pati popo Ale mawala basta kenye Asiva, asiva pea Vai, vai, lunga ia Yo me fo fa pingi ma brana yo so fa fo she I ku wa fa ke I man Le ma mi a se ke le ko Ore ka o I de me nga kai Sunga tau ka kolengi so mai say baby boom bye bye Susumaila ia Lulu o vai, lulu o lima Fa saulo kua Pati pati popo, pati pati popo Dance like there's no tomorrow. Sole, sole, sole O solo fiesida O solo fiesida O kui mai fole musica Sole, sole, sole Wa makanga lue vai Kapa te popo le fua alupea oi ia Sole, sole, sole O solo fiesida O solo fiesida O kui mai fole musica Sole, sole, sole Wa makanga lue vai Penga mawala ska kenye O seki foi tonight Sole vika se peiwa Foi nga oe a Ngalo mai foi lau kama Fatu kua I penga uia Lepo akoa Aya, lepo akoa Aya, lepo akoa Aya, lepo akoa Aya Tupulanga Samoa O au maui atunu e mama Ala mai
se I fai so tasao e tu manu ai le tu longo longo no tao lana tupu tupu a eto e tau fono fono lauanga I fanua ua tiua I ta ua pa alo alo alofa I nai matua tala le toe a ina sole alo malu faiva tau tuana lonu uma ainga Lo ie fai tanga ula fala masi au ata ata Lo sei pule tasi ole au roma iso ama Ola wailoa ole samo lava Tau tuana le atua lo tata iala Lauanga I fanua Ua tiua I ta ua fa alo alo Alofa I nai matua Tala le toe a ina Sole alo malu o faiva Tau tuana Lonu uma ainga Siota atunu Eleilo I le faafanua A olau finau Uailoa I ta ua Ua malie o Ua malie malo Olau pulelea Ua malie fa asao Iyo lauanga I fanua Ua tiua I ta ua fa alo alo Alofa I nai matua Tala le toe a ina Sole alo malu au faiva Tau tuana Lonu uma ainga Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Have you ever been lost? If you travel to another country for the first time, getting lost can be very frustrating and discouraging. Imagine you've just come to London, England, and you want to go to a certain place in that city. A map of London would show you how to get there. But what if you had the wrong map? What if your map said London, but it was actually a map of Tokyo, Japan? Can you imagine your frustration in trying to get where you want to go in London when all the time you're following the map of Tokyo? You could work on your driving skills and concentration, try harder, drive faster, but that would only get you to the wrong place faster. You might even change your attitude and think more positively, but you'd still be lost. Being polite and kind to other drivers and pedestrians along the way would not get you there either, because none of these things you do can change the fact that you have the wrong map. But that's the frustrating situation we often face in life. We keep looking for success, satisfaction, and love in all the wrong places because we don't have the right map. We keep going down dead-end roads that lead us nowhere, and we waste much of our life getting lost and making painful mistakes that really cost us because we don't know how to get where we want to go. But the saddest thing of all is that the right map has been there all the time. We just didn't use it. In fact, the maker of the right map also came as our personal guide to show us what we're looking for. Jesus said, "I'm the way to true life. Follow me and I'll lead you where you need and want to go. I know this land and territory called life.
And I also know how to keep you from going where you don't want to go. Just trust me. I guarantee that if you follow my way, you'll find the good life and security you've been looking for. So why not ask Jesus to start leading you today? Isn't it finally time to stop going down those dead-end roads and start following the right map of life? You'll even have your own personal guide every day. Just think a minute. If you'd like a free...
Ia ue loa mai le hallelujah worship team i le rivang o le Shafi taulungan tuai le polakalamena o le Think a Minute i na ua toe fitu ma la whamiru te ona tālea o le tūlai wha. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Ua taulungan tuai nama se tautua mo e Samoa le rea solua le asa suli mare o le masino iulai lua a whiloli ma whamalulu antua le pa au maia le fionga ia le luma iawa o na onisi o tūlanga le ma alfia e mawai se tātou whilo inga ila so tuli tā maila Sophie o le rifo i vias o la whapelea o na tamu whaia tuai seisi a tātou whilo inga i luma nu ai leo tua nu ma le fionga ia li luma iawa maina vai. O la se tautua o la se ngana wale tautabali i le tātou mautanga i le de yaso e poto ale tautai e le temi e sasi e lana vai e lofa le tua ma te antu lo tau soifua e ma le mata wola i le aso ante au toi wha wawina e le tātou polakalamene o le wali mafunga mua e pe o le sasa wa i le tulai sfululua se i ulia mai le rivaenga o le fiafi a wane e misia tātou tala mai au se mai e tunu o le Pasifika ma tunu o le lano langi lewa toi whai mai a le tautomala o nanga a le whalatua ia Miriam a la la toa pomare ia Michele polo kalame la ngai fo faiva te pere mai ai ia le sa le fionga ia le a tau savea ia tau te mafutai pe mai a tala na mai tunu o le langi i le July 5 le fiafidei se ia le July fitu i le po ana nei le polo kalame la ngai fo faiva o le pa ia manu le tunu o le sa usu i le tai au ia pe o le fuisa a maka i le hawauli ia po le ngā fua vili lau wha ngoi Sorry boss my guy sick awi matangi mana tuau fuala au Male penisula mai molino Le tai tu pito ia pia Si o utaula manaya E fe pula fi mai le sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o masa vali vali Le pasina se i esu solo Ia Samoa no uatulu Se i fai mafia Matama Olo sisi vai ma pepese Matata la tunele A omae mane ilano ole ni Na oa umasi a ukele Ele mafai namba ona ngalo Le tape mali o vai singano Olo onofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se i esu solo Ia Samoa no uatulu Se i fai mafianga Ie vanga atene matama Olo sisi vai ma pepese Matata